Bä thil music mi di̱i̱t mi bä ŋar. Cä la busy, ca duel gɔrä gan ca gär. Cä la busy lɔŋ. Tɛkɛ ti la la lat. Ti ca la bä miɛrɛ kɛn, and then cä la wä bä kɛ lat. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tɛkɛ ti la miɛr kɛ ji̱, and then bikɛ la correct, bikɛ la lat. Let me see mɛ bɛ luɔ̱ŋ kɛ län, I believe bɛ luɔ̱ŋ kɛ län. Go̱o̱r bä ruac kɛ dee. Tekɛ ŋa̱ŋ kua diaal, but ka tɛ tha̱a̱ŋ kiɛn yɛn nuɔ̱ŋ ka tha̱a̱ŋ kiɛn nuɔ̱ŋ, so let me see, I believe. Yeah, okay. Let me see. Yeah, go. Okay. Let me fix it. Kua fix it better. Kɛn tiaŋ kɛɛl cuara work. Kua fix it nɛ jɛ better. Bia palä kä. Tɛt in ɔn tɛt in pany ko cia wä no sound. Let me see. Tɛt in ɔn tɛt in pany. Cia ŋälin. Ŋut ɛ no sound. Nyua jɛ liɛŋ ŋut ɛ no sound in tɛt in. You cannot hear me ba? Kä ŋu lar yɛ ɣöö? It's fine, cu diɛɛr. Cɛ wuc, is still no sound. Cia ku pay liŋ jɔ. Awa. Oh, ca wee it is okay. Tɛkɛ ram mi ci wee it is okay. Ji̱n mi ci liŋ ji̱ ram mɔ ŋänɛ. Okay, cɛ gɔaa, cɛ tekɛ sound. Yes, cia ŋä ku pay liŋ cɛ gɔaa. First mi ba ba raar kɛ jɛ. Cɛ jiɔ pan takɛ three topic. Walɛ mɛ takɛ three topic. Ti ba ruac thin. Ai, nyamuɔn wur. Mal ma di lɔŋ for a long time kä Australia. Mal ma di lɔŋ mama. Mal ma gɔaa lɔŋ, mal ma di lɔŋ. Long time, long time. Kai ma nin nyamar. Thank you, thank you, thank you. Good to see you. Good to see you, Nyawur. Kɛn idiɛ tuɔk kɛ media kɛn. Nyawur, good to see you. Good to see you a lot. Ci lɛ mɛn walɛ mɛ ci Kuoth nuɔri ci lɛ nööŋ. Thank you so much, mama. Thank you. Ŋa̱cnɛ jɛ wee cuc na wänɛ mɛ raar. Thank you so much, mama. Thank you a lot. Kɛn idiɛ kɔn tuɔk kɛ media, Nyawur, kɛn tha̱a̱ŋ nyier ti kɔn idiɛ kɔn tuɔk kɛ media kɛn. Ci dee kulɛ bɛ cäŋ mi la buth an i̱ ŋuanɛ media. Kä ŋa ni tuɔk kɛ ŋänä, kä ŋa ni ŋänä di tuɔk kɛ media ŋa̱cnɛ kɛ. Kä ŋa̱cnɛ ciötkiɛn, ka ciötkiɛn par wei. Mi wä ben ba celebrate media nuɔrä ni dee kɔn tuɔk kɛ jɛ cakɛ bi par wei ba ciötkiɛn ba kɛ lat. So ŋän cä guara la mayɛ guadä cɛ rɛ mi ca ŋä diɛ maar. Ŋän number 3 kä mara. Cä gua̱a̱rä cä yɛ dee päl, cä gua̱a̱ran, cä gua̱a̱r nyiman di̱i̱t dee mac kɛ nyimaran dee wä dee mi kɔlɛ nyɔ go̱o̱r. A bä bɛ wee di̱i̱t nä ŋän cäŋ. Cäŋ a ŋän dhol in di̱i̱t nä ŋän kä maar. Di̱i̱t dee man di̱i̱t te nhiamdä bä. Mi ca di̱i̱t nhiamdä. Cä gua̱a̱r dee mac dee man rɛl a ka̱n, cä gua̱a̱r dee mac dee wä di̱i̱t nä ŋän cäŋ, cäŋ ci duɔ̱ɔ̱r nä ŋän raar. Cä dee wä di̱i̱t nä ŋän. Tɛkɛ nɛy te nhiamdä. Dee wä nɛy tɔ. Dee kam gua̱a̱rdiɛn. So raar la käm ni gua̱a̱r dee cuɛ mac. Cäŋ lenyɛ ji̱ ma te mi cɛ leny ji̱ te kɛ thil kɛ jɛ. Biɛ kam gua̱a̱dɛ. Cɛ kɛ Nyawur, ci kam gua̱a̱du. Yɛn i̱ te kɔn i̱ ji̱ kɔ kɛ media, i̱ te kɔn i̱ tuɔɔk media dan. Manɛ mi cɛ gɔaa media. Tuɔɔk i̱ tiam mi di̱i̱t cia lät. Cäŋ ci ral a bä lɔŋ kɛ piɛth gan kɛ ci ral a bä lɔŋ kɛ ti lätɛ. Ba i̱ honor mi ci bi nɛn kɛ show dä bi honor kɛ ɣöö, you have your own respect from me. Cu diɛɛr mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, cu diɛɛr William Deng kä Egypt mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. First, bä wä kä point da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn in bä lät. Kɛl, bia bi kɔn ruac ni ŋän kɛ yɛ tɛmɛ bä kui̱n ji̱ media, riɛ da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn ti bä kui̱n ji̱ media, kɛ diɔ̱k bä kui̱n ji̱ media. Rɛw dɛ bɛ wä kä community, bɛ nyɔk, kɛ jɛn duŋ media kɛn community bä kɛ mat kɛɛl. Diɔ̱k yɛn bä wä kä news kɛ mi ci tuɔɔk kä Bentiu. Rɛwdɛ, sorry. Rɛwdɛ bä wä kä news kɛ mi ci tuɔɔk kä Bentiu. Gɔrä kɛ piny. Rɛwdɛ bä wä kä news kɛ mi ci tuɔɔk kä Bentiu. Diɔ̱k yɛn finally bä wä kä Duŋ Korea. Mi cɛ jiɔ pan Duŋ Korea bä ruac thi̱n. Ka ɛ jiɛn video cɛ go̱r thiaŋ kɛ wäär kɛɛliw, I think cɛ jiɛn kä ram ɛ ciɛ jɛ kä ŋä. Ka ɛ jiɛn video Duŋ Korea. But bɛ nyɔ go̱r kɛ bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ, bä ruac thi̱n walɛ kä bä ruac thi̱n run, kä bä ruac thi̱n muɔlɛ. So bä ruac thi̱n time bä duɔl a kuɛn thi̱n mi cɛ wä jiɛ thi̱n bä bɛ nyɔ kuɛn bä correct. First, for the Kuoth kɛ cia ben, mani yɛn ji̱ Australia mɔ yɛn kɛ tham. Ram luɔ̱ŋ mɔ star mɔ yɛ kɛ star, please. Ram luɔ̱ŋ kɛ star, mɔ go̱r bi luɔ̱k kɛ star, mɔ cɛ kɛ star. Kɛ mɔ go̱r bi luɔ̱k kɛ ɛn mɔ guiy mɔ luɔ̱k ni kɛ jɛ. Ɛn tham mɔ cɛ kɛ tham. Yes, kɛ 207, yes. Ɛn ram mi ci duɔ tuɔ. Thank you, thank you. Ɛt kiɛr mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa. By honor, ɛn raan ba kɛ kui̱n kɛ list, and then ba kɛ honor, ba nɔ honor, ba nɛ ŋa̱c wä nɛy ti cikɛ lät. Ba raan kam latdɛ. Cäŋ cɛ wä cuɔ̱ŋ ram mɛ cɛ te guam mɛ cɛ lɛ wä kula lät duɔ̱ɔ̱r ba te guam nɛ ŋä dɛŋ ba te guam bä cuɔ̱ŋ thi̱n. Mi wa cuɔ̱ŋ cäŋ kɛl ba te guam bä na juɔc cɛ cuɔ̱ŋ wä nɛ mɛ ba lɛ thop tha̱a̱ŋ nath. Kɛ wä te di nyin ŋuan ti ba lät ni kɛ. First kɛ duŋ media, media mɛ cia nɛnɛ cɛ rɛm ni kuɔn ni ci Nyawur kulɛ ben cɛ gɔaa. Media mɛ cia nɛnɛ, tɛkɛ negative kä tɛkɛ positive. Kä video ran bä mi cɛ post, mi cɛ video mi ca post ran. Ɛ gat nyal, kɛ gat, kɛ wut, kɛ dhɔl, mi cɛ video mi cɛ ruac thi̱n. Tɛkɛ negative, kä tɛkɛ positive. Ji̱n mi ci video ran mi ciɛ nɛ liɛŋ aŋa gɔaa ni kɔn tiakä media. Ni kɔn ŋuɔ̱t a latdɛ kä media. Mi ci video ran mi ciɛ nɛ cu rɔ yur thi̱n emotion li biɛ post. Cu rɔ yur thi̱n emotion. Jɔlɛ kɛ ŋäcni latdɛ mɛ ram mɛ ɛn thim dɛ lo̱ŋu. Mɛ biɛ kuiŋ video ran mɛ biɛ post biɛ no̱o̱ŋ ɛ nyamɛ kɛ dhol mɛ kɛ wut mɛ. Mɛ biɛ no̱o̱ŋ ɛn thim dɛ mi latdɛ ɛn video lat no̱ŋu. Kɔ dɔ̱ŋ tɛ ram bɛ hot. Dɔ̱ŋ tɛkɛ ram mi bɛ wä yes. Dɔ̱ŋ tɛkɛ ram mi bɛ wä la duɔ̱ɔ̱r. Dɔ̱ŋ tɛkɛ ram bɛ wä kuɛth ni walɛ. Jɔlɛ kɛ guey ɛn video mɛ ram mɛ cɛ jam video mɛ cɛ ruac thi̱nɛ. Ɛmɛ ci ga̱y ni jɛ dueelɛ ciendɛ mɛ go̱r ni bɛ bɛ no̱ŋ naal. Mɛ go̱r ni bɛ na bɛ moc riɛk kɛ jɛ kä public rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bɛ nuɔ̱ɔ̱r community bɛ moc kɛ riɛk. Ɛn video dee mɔ. And then biɛ kulɛ post. Biɛ nyɔk guey ɛn video mɛ kuecɛ post ɛ. Ɛmɛ dee community derɛ hot. Derɛ community derɛ ŋar ŋar. Biɛ kulɛ post kɔ ji̱n ci la ram mi dɔ̱ŋ ca yɛ ŋa̱c nakä public ruac kɛ gar ti kɔn ca ŋa̱c nakä public. Biɛ kulɛ ca share ɛn video. Biɛ jɔl guey ɛn video, biɛ jɔl guey biɛ liŋ ɛn video mi lurɔ kɔ dee share. Kɔ ca yɛ dee share. Tɛ ram mi cia ŋɔŋ ni yɛ duɔrɛ ciɛndɛ. Tɛ ram mi ci gak kɛ ran mi go̱r bi ram mi watha̱kɛ. Tɛkɛ ram mi go̱o̱ri wä bi raan bɛ wur mi ca ŋɔ̱ŋ ɛ kua ciëndɛ mi ci tekɛ mɛ cakɛl ni ciëndɛ. Tɛkɛ ciek mi a däk ɛ nyin ciëndɛ mi tɛmɛ cakɛl ni ciëndɛ go̱o̱ri bä no̱o̱ŋ na bɛ na kulɛ bä kueth kɛ. Tɛ ram mi ci gakɛ ni nyiman. Tɛ ram mi ci gakɛ ni däman. Tɛ ram mi ci gakɛ ni go̱o̱rɛ. Kuël ɛ go̱o̱r ni wä ni nɛ ɛnɔnɔ bɛ raan bɛ expose. La nɛ ni ca video na cak la no̱o̱ŋ mɛ la no̱o̱ŋ ni nyin politician la no̱o̱ŋ ni ɛ wä di. Nɛy ti kɔn a di kueŋ kä wä ba expose kɛ nɛy ti kɔn gak na kɛ ti kɔn lar kɛ ti jiɛ. But video gat mi ruac kɛ nyal mi ruac kɛ ram mi ben jɛn first time bɛ raar kä video tɛkɛ negative na. Ram mi first time bɛ raar bɛ bɛ ruac tɛkɛ negative na, ŋuan negative na kɛ ko kui̱ jɛ ko kui̱ ruac bɛ ruac emotion, bɛ ruac kɛ ŋɛny, bɛ ruac emotion, bɛ ruac tɛkɛ mi lo̱wɛ, bɛ ruac la bi wä kueth na. Ram mi ci jɛ cu duundɛ cu ɛ post. Cu duundɛ cu ɛ post kɛ ɣöö jɛn ŋotdɛ kä rɔn rialikä. Ŋotdɛ tɛkɛ beginning. Ŋotdɛ tɛkɛ stage in jol. Mi ŋotdɛ media kärɛ kɛn linyɛ wä ŋu mi latdɛ. Kɛ ɣöö media mi ben thi̱n go̱o̱r topic nɛ ku ti kɔn bi bä lat kä guic topic ti bi bä lat. Mi ruac ni ji̱ kɛ kui̱ ji̱ raar. Mi gak kɛ ji̱ raar tɛ mi lat kɛ kui̱ ji̱ raar mi jiee mi ci nɛn. Bɛ raar biɛ bɛ kuën kɛ yɛn ji̱ raar cia mɛ lɛl mi wiaa thi̱n jɛn ruac ni kɛ ji̱ raar specific. Ruac ni kɛ ji̱ raar specific. America, Australia, Canada, Europe, ruac ni kɛ specific. Kä mi ruac kɛ ji̱ Africa. Ruac ni kɛ ji̱ Africa specific target, nɛy ti kɔn ji̱ target mɛ kɛ ŋuanɛ, mɛ kɛ man, mɛ kɛ dhɔl, ruac mɛ kɛ thɔm. Bikɛ target specific. Bi ruac kɛ kɛ, la bi wä nɛy yɛ ti nɛn cia dui̱r kɛ rɛw diɔ̱ŋ ŋuan specific. Kä mi muɔc ni Nuer community challenge. Bi ruac mi cɛ nɛn kä Nuer community bɛ challenge kɛ Nuer community kä America, kä Australia, kä Canada. Biɛ challenge direct kä Africa. Biɛ challenge direct. Kä mi muɔc ni politician ni challenge. Bi bä raar bikɛ challenge politician ni direct. Kä mi go̱o̱r ni contribution. Bi bä raar bi na jiɔ mi go̱o̱rä jɛn direct contribution. Mi pal ji̱ la ni nyin yiekä bi na jiɔ mi ben raar kɛ nyin yiekä. Cu la jiäk ni video ram mi ci ruac bi ku use ko bɛ te ni kɛ mi jiäk mi cɛ lar radiɛn bɛ bi radiɛn bɛ hot. And then mani ji̱n bɛ bay wä mathin kɛ wä ji̱n ciɛ wä nyɔk kɛ thop ɛn duɔr. Ɛn in jiäk nan ciɛ wä nyɔk kɛ thop. Ba hot ni ji̱ ram nan thop bi duɔr, ji̱ ram thop duɔr ji̱n guarikä. Ba hot ni ji̱ kɛ kui̱ kɛ wä ba wä liŋ kɛ nɛn ca lɛl ɛ dɛn tɔŋ. Ciɛ ŋän mi la jiäk ni video ni gan dädi ti pany nyɛrɛ ti kɔn in gak kɛ mani gak kɛ wun ti gak kɛ ŋuani bä ben bä puɔth ni kɛ. That mean ni ŋän kuɛ mi lat. Kua hot ni community more, ca lä ni community. Ŋän go̱o̱r ni solution. Ca go̱o̱r ni wun ni baba hot ni na, baba kueth na, baba ŋan ŋan go̱o̱r ni solution kä community kɛ nyin kɔn. Duɔr mi ciɛ go̱o̱r biɛn ɔ ra la solution dɛ. Cu la kueth ni na. La ni solution dɛ. La ni gui̱ni na ni gui̱ ciɛ mi la ba raar kɛ news. Bɛ jiɔ mi lar kɛ jaŋ kɛ rɛw diɔ̱ŋ wan. Ko̱r cɛ tuɔɔk gueth mɛnɛ. Ko̱r bi ri kɔ rial kä ji̱n. Ji̱ ram nan ti gueth ko̱r biɛ ŋa̱c wɛ̈n mɛ cɛ tɛ ko̱r. Bi duɔ̱p dɛ bi rial kä biɛ gɔl. Mi jiɔ cɛ tuɔɔk Bintiw biɛ ŋa̱c Bintiw tɛ duɔr mi ci dee wä Bintiw bi rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ biɛ lɛ jɔl guey bi rɔ jɔl kɛ cuɔ̱ŋ. Mi jiɔ tɛ kɛ Pangak bi rɔ jɔl ka̱p cuɔ̱ŋ biɛ lɛ jɔl guey ni tuɔɔk kɛ Pangak. Mi jiɔ tɛ rɛ ji̱ käny bi rɔ jɔl guey bi cuɔ̱ŋ biɛ lɛ guey thirɛ ji̱ käny. Mi ci jiɔ tɛ rɛ lɔkä bi cuɔ̱ŋ biɛ lɛ guey thirɛ lɔkä mɔ bi rɔ lɛ jɔl kɔc. A jɛ la ka̱m kɛnɛ ma si yɛ. Jɛ la ben ŋäraar kä thok ni kä jɛ nan bä lueeni dhɔɔl kɛnɛ ŋuan ti kɔn pay ben kä media. Kɛnɛ kɔn ti raan kɛ 2 years, 3 years. Ni ti kɔn pay raan ben ti raan kɛ 2 years, 3 years. Tɛkɛ nɔth jɔw tɛ ni lar kɛ jɛn dirɛ ji̱ninä. Biaŋä päläkä. Jɛn mi guiy jɛ ti raan kɛ specific dɛ mi guiy mi bi lan ni jɛ. Cu la bi raar bi ŋɔa diaal bi kuɛn kɛ bi jiɛ raan bi duɔr bi kuɛn. Mi kuan lan ni wä na wä di. Tɛ gar nyal mi ruac cɛ ciöt bi lar. Tɛ gar nyal mi ruac. Ca kap ni ram kɛl kä ji̱ media. Nyam mɔ gar nyal mɔ. Tɛ raar, I believe. Tɛ raar. According to tan tɛ rɛ thor biɛl kɛ tan a ruac kɛ jɛ tɛ raar. Dhɛ mi nan cɛ naŋ kɛ jɛ thim mi cɛ naŋ kɛ jɛ ruac ni kɛ gɔw kɛ. Ɛn wä lueek ɛ nyier kä lueek ɛ dhɔl. Ti kɔn lar kɛ ti jiɛ kɛ media lueek kɛ. It's good. One of the good part thim mɛ cɛ lɛl. The worst part nan in cɛ lɛl. Cɛ community raar cɛ target. Wä community raar kɛ yɔŋ math kɛ taap kɛ ni di ji̱ kayä ni di cɛ community raar cɛ target kä ji̱ raar diaal cikɛ jiɛk. Män ɛn jɛn tɛ raar, mä manɛ tekɛ raar, mä guanɛ tekɛ raar, mä gualɛ ni kɛ tekɛ raar. Jɛn na diaal cikɛ da̱a̱ tɛk kɛn diaal kɛ yɔ̱ŋ kɛn a diaal jiɛkɛ raar kɛ Mɛrkɛ mɛ kɛ Australia kɛn a diaal nhɔkɛ ni yio̱w. Mɛ a lɛl ram kɛɛl kɛ ji̱ raar cɛ lun kɛ ji̱ raar diaal. Kä mi ca lɛl ram kɛɛl kɛ ji̱ Africa cɛ lun ji̱ Africa diaal. Example, negative mi ca lɛl dhol mɛ te kä Europe ɛ negative mi jiɛl lo̱k kɛ jɛ kɛn a diaal mäni ji̱ raar. Ca nhɔk ɛ män te raar kä ca nhɔk ŋuan te raar kä ca nhɔk na diaal te raar. Ɛ negative. Ciɛ dee bam ni ji̱ raar. Lo̱k kɛ jɛ mäni ji̱ raar. Lo̱k kɛ jɛ mä media. Lo̱k kɛ jɛ mä kɛn ji̱ Facebook lo̱k kɛ jɛ na diaal. Nɛ dhol ca nyin riak ɛ block. Lo̱k kɛ na diaal. Ca lo̱k mä Facebook. Nɔnɔ. Ciɛ mäc kɛ lɛ ji̱ raar. Ɛ mäc kɛ lɛ de personal ram ɔ. Mi ci nyan nath cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Bi ben kä dhɔl inan te kä Africa, dhɔl kɔn te kä Africa ti a nyal ca nyam tɔt ca rep kɛ. Nɛ Africa nan cɛ America, kä cɛ Australia. Mi di wä di ji̱ raar mi blame kɛ jɛ ram inan, ram mi lär jɛ nɛ kä Africa. Kuɛ nya rep nɛ kä Africa. Thilɛ mi go̱r ji̱ raar thin. Ɛnɔnɔ duŋ Africa. Ci cɛn. Cɛ duŋ ji̱ raar. Ɛ wä ca nyal ca rep rep kua rep ni kɛ Gambɛlɛ. Tɛkɛ ti ŋuan ti ci tuɔɔ ti ca lan ni kɛn Gambɛlɛ kä South Sudan ca na na rɛy mi nakä na rɛy pa̱ny rɛy lɔk nakä na rɛy lɔk ca na ni kä America mi. Tɛkɛ ti ŋuan ti tɔ negative kä Africa kä tɛkɛ ti ŋuan ti tɔ negative raar wun mɛ. But kini specific nyadä. My advice to you, kɛn specific target. Cu na pär kueth ni cu guur pär kueth guur bi lɔ jɛn yiëë ji̱ ba yɔl cäŋ ci la ciɛk. Di yɔl ram mi di̱i̱t mɛ la dan jɛ media mɛ yɔl kɛ na thin. Di yɔl ram mi di̱i̱t mi ci lɔ yɔl pär jiëë ko ci duɔr ci pär kɛ nɛŋ dɛŋ mɛ te pany. Dee man lɔ jɛn jiëë mi kueth man. Dee wun lɔ jɛn jiëë mi kueth wun dee ŋä yɔl cäŋ na gat dee ŋä yɔl. Cäŋ nɛ gat nyal mɛ te pany mɛ muc ni ja tɛk dee ŋä yɔl. Ca dee but nɛŋ ni caŋ dee la duɔr gat mi tɔt. Dee ŋä jɛ mi ca la duɔr gat tɔt dee jɛ. Cɛ lun ɣöö gat mi tɔt, cɛ lun ɣöö Kuoth cɛ gat mi tɔt liŋ liŋ ram mi di̱i̱t, no. Kuoth liŋ ram mi tɔt kɛ liŋ ram mi di̱i̱t. Kuoth liŋ ram mi tɔt kɛ liŋ ram mi di̱i̱t. Kuoth ruac jɛ ram mi tɔt kɛ ruac jɛ ram mi di̱i̱t. Raan ci la kuun ɣöö nɛ ŋän mi cɛ di̱t, ɛ dee anything dee lat. Kɛ cɛ la ciek ca kuɛn anything dee lat. Kɛ cɛ la wur cɛ kuɛn anything dee lat, no. Tɛkɛ ti ci dee lat ti guiy ti la ŋäc ci ɣöö ti̱ti̱ mi wi̱i̱ lɛl bɛ community bɛ hot. Ciɛ ŋän video ni jiäk ni ciaŋ, jaŋ kä video ni anaath kä Juba, jaŋ kä video ni anaath piny, jaŋ kä video ni anaath kä Australia, jaŋ kä video ni anaath kä Canada. Mëë kɛ bi guic in video, mi ciɛ guic nɛnɛ bɛ jɔl guic in video, bɛ guic, bɛ guic. And then bɛ jɔl kɛ study, bɛ wä nɛnɛ, derɛ community hot nɛnɛ, derɛ my reputation, derɛ hot nɛnɛ, derɛ ciaŋ nuɔ, derɛ ŋa̱r ŋa̱r nɛnɛ, derɛ ciaŋ nuɔ, derɛ lathin. And then bɛ go̱r ca bi play kɛ ɣöö di kɛ ɣöö guɛy jɛ nɛnɛ, emotion. Dɔ̱ŋ ram ci bi raar kɛ emotion. Cɛ bi raar cɛ ŋɛny kɛ emotion ko ca mi jiɛ lel kä ca duɔl lɛ bi raar kɛ emotion. Ko na diaal kam bi raar ci ri wi̱cä jɔl kɛ moc kɛ duɔɔr duunɛ mi nan cɛ kui̱ wi̱i̱dɛ bɛ bɛ ruac car bɛ bɛ gaat na bɛ na pär kueth nɔ ca jɛ dee ŋa̱r. Ka ram na ruac kɛ ɣöö la ni thuɔɔk mi lueeni na ko ji̱ ram mi la thuɔɔk wun nɛnɛ la di jɛ problem kä la di solution dɛ rɛw ti bikɛ kui̱ lat bi ram rɔ kuɔ moc thi̱n. Bi lar problem kä bi solution nɛ bi lar. Ci bi ben ji̱ raar kɛ problem kä ci solution nɛ ciɛ lat. Ci bi ram bi kueth ni naath nɛ ti kɔn in te kä Africa cä dhɔl Africa de kueth ni pan dhɔl Africa kɛ yɔ̱ŋ, dhɔl Africa kɛ math kɔan, dhɔl Africa kɛ mufalid ni, dhɔl Africa ti ŋa̱c kɛ no. Tɛkɛ gɔ̱a̱r Africa tɛkɛ doctor ni kɛn Gambɛlɛ mi nan, ni kɛn Juba mi nan, ni kɛn rɛy cieŋ nuɔ̱ɔ̱r tɛkɛ gɔ̱a̱r ti luakä naath tɛkɛ ni ti tuɔm kɛ naath pan muɔc na wal cä te thi̱n. Tɛkɛ ni luakä naath kɛ luakä tëk nath tëkɛ ni kɛn Africa. Cikɛ te kä America. Kä cikɛ gɔ̱a̱r ni kɛ Africa kä ca mi gɔ̱a̱r ni kɛ Africa. Kä ni di gɔ̱a̱r kä America wä ni nɛn graduation ni ciaŋ. Ni di gɔ̱a̱r bä kä America. Ca dee wen ni ɛn jiäti. Ɛ nɛy ti kɔn te kä America cikɛ yɔ̱ŋ kä math kɛ tap ni jɛ cɛ kɛ nian ni di a math kɛ tap. Kä ca dee wen ni kɔn te kä Africa dhɔl kɔn cikɛ yɔ̱ŋ math kɛ tap kɛ duer ram kɛl no. Duer nan in ca lät. Ɛ dhol inan min ci nyana cɛ expose, kuɛ jɛ expose ŋäcä, kuɛ jɛ expose kɛ jealousy. Kua lärä kɛn nyieri kɔn tëë jɛ kɛɛl kɛ jealousy kä kɛ. Dɔ̱ŋ lär ni kɛn nyieri kɔn tëë jɛ kɛɛl kɛ jealousy. Dɔ̱ŋ dhol mɛ wa kam ni duɔr kɛ bɛ lär. Dɔ̱ŋ kɛ nyieri lär kɛ jɛ kɛɛl mɔ jɛ jealousy, dɔ̱ŋ kɛ män tëë jɛ kɛɛl, dɔ̱ŋ kɛ nyier man, dɔ̱ŋ kɛ man, dɔ̱ŋ ram go̱o̱n ɛ wä bi ɛ woc, dɔ̱ŋ ram mi ciɛ go̱r bi ɛ set. So kɔn duɔ̱ɔ̱r a pɛth ni kä duɔ̱ɔ̱r banɛ jɛ muc kɛ cio jɔlä kɛ go̱o̱n duɔ̱ɔ̱r kua set ni jɛ ŋa̱r nyal. Ɛ bärä jɔlä kɛ wä piny bi lɔcɛ kɔc kua set ni jɛ ɛn dhol kɛ set kɛ ni jɛ rat idiɛn bi thuɔ̱ɔ̱p bɛ jɔɔy. Cu la pɛth ni kä duɔ̱ɔ̱r ni cɛ ku tuɔ̱ɔ̱r ni cɛ ku jiɛ bi la emotion no. La ni wä nɛ nɛ jiɛkɛ. But gua̱a̱m bɛ thi̱n ɛn duɔ̱ɔ̱r cu jɛ muc kɛ cio jɔlä kɛ go̱o̱r bi rɔ pal piny ba lar cɛn wala ni kɛ next 30 years ba lar wä mëë ci kɔn tuɔɔk mëë dan ca dui̱r ɛŋu. Ba lar ŋot cɛ wä kɛ media rɔ ba lar. But cu pɛth kä ɣöö bi rɔɔdu moc kɛ side bi na kueth. Nyaadä ti kɛ ruac mi gɔaa lɔŋ ŋäc ruac ci ruac ɛ gɔaa. But mi nan ci lat mi ci ji̱ raar ci kɛ tar kɛ thi̱n kɛ ɣöö ti raar ci bä raar ji̱ raar kɛ nɛy ti jiɛ kɛ nɛy ti ma tam kɛ nɛy ti mɛr kɛ na kɛn kɛ ji̱n mi ti kɛ boyfriend mi ti ka pɛ kɛ yes ɛ jɛ kɛ boyfriend ca kɔ pen. Kä ca pen ji̱ raar kä ram mi tekɛ America mi tekɛ nyin kɛ mi ca pen wä bɛ nyin kɛ lat. Ɛn ɛ individual. Individual mi nhɔk i̱ raan ci raan nhɔk ɛ kam dut yɛn ɛ jɛ. Nhɔk jɛ kä America, nhɔk jɛ kä Australia, nhɔk jɛ kä Canada, nhɔk jɛ kä Africa, nhɔk ji̱ nikä, nhɔk thilɛ border. A jɛ lar ji̱ nyaadä. Nhɔk thilɛ border. Nhɔk thilɛ border kɔ ram ɛ ram mi bo̱r kä ram mi ca̱r di ran ja kuɛ ram mi ca̱r dan ja kuɛ ram mi bo̱r di ran ja kuɛ ni ɛ Chinese di ran ja ca kuɛ ni kɔn wan ca kuɛ ŋuan ja nyin ni ca̱r di ran ja ca kuɛ ŋuan kuɛ nhɔk thilɛ border. Ɛ wä bi wurɛ bi ɛ nhɔk kɛn ɛ wä bi ciek bi ɛ nhɔk thilɛ border. Mi kun bi ɛ muc kɛ border, you still not yet. Mi dam la mɔcɛ kɛ border nuɔrä. Ɛŋa jɛ kuën ji̱ clearly. Mi thara mɔcɛ kɛ border nuɔrä. Border ram mi cia rɔ nä. Yɛn jɛ mi ca ran nä cie nun jɛ ram mɔ. Cia bi kuɛn. Tiakɛ thoŋ. Tiakɛ thoŋ. Nɛy tɔ mɛ nɛy di jiɛ. Ti tɔ kuɛ, ti tɔ mpɛth. Ciakɛ bi nhɔk kɔ nɛy tɔ kɛ mpɛth kɔ cia kuay. Kuay mɛ mɔ mpɛth cia bi dɔf. Nɛy tɔ mɛ kɛ wan kɛ cueer. Cia kuay cueer cia bi wä dɔf. Nɛy tɔ mɛ kɛ dar. Cia kuay dar cia bi wä dɔf. Tɛkɛ border ti la go̱r kɛ ciendun. Standard ti go̱r kɛ naath ti ci na go̱r cieŋ mɛ bi wä thin. Kɛ standard ti te rɛy nuɔrɛ culture nuɔrɛ. Kä ba jɔlɔ kɛ lieny wur mɛ kuën ɛ gar ŋa. Ɛ wur mɛ kuën ɛ gar ŋa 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 ŋuin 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 ŋuin. Ɔ gar ŋa ŋuin ŋuin a guan mi dan ɛ wur mɛ ten ɛ wur mɛ thil ɛ wur mɛ la lɛl lɛl. Ca fi jɛ kualɛ kui̱n ɛ gat dämɔ mɔ ko riɛm. Ko ŋa̱c kɛ jɛ bɛ raar ɛ riɛm mɔ. Ba ti ŋuan ba kä jɔl kɛ gorä. Kuën ɛmɛ ci bi la te di panyɛ la yuth lɔ rup go̱rä nyal bi jiön I love you kä puɔn. Jiön i̱ ciek bi jiön nyamarɛ jiön beautiful. Jiön ɛ wur bi jiön wala gar marɛ jiön handsome. Kä ci background ni ci jɔl kɛ go̱r. Ŋän ruacɛ kɛ naath. Ruacɛ kɛ nyier, ruacɛ kɛ män. Ba yɔr kɛ ram mi ci bärɛ jɔl pal bä Kuoth guet ram mɛ ruac lat mɛ gɔaa ba ruac kɔn ni jɛ. Mi cɛ but i̱ cop ɛ ti ŋa̱c cɛ bi ti thi̱n. Bɛ nyɔk guic lat ɛmɛ. Bɛ wä pee wä di bɛ jiɔ nɛnɛ ciɛ jɛn gua̱a̱ nani mi guɛ jɛn ɛn kɛn cɛ dee gɔaa kɛ ji̱. Kä mä go̱o̱r wä bɛ juuc ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p mä juuc ni yɛ ruac cäŋ bi nyɔk yɔr kä. Ma ram mi guɛy ɛmɛ tëëkɛ mi no̱o̱ŋ ɛmɛ guɛy ɛmɛ käbɛ kɛ thac. Bɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p bɛ juuc ni jɛ. Bɛ moc riet mi bum mi cɛ rɔ cäŋ bi nyɔk yɔr kä. This how. Ti kɛ tactic rɛy tëëkä. Mi la guiy inɛnɛ ciɛ bi go̱r bɛ ben puɔ̱ny lakin ci raan ciɛ bi kueth. Ca dhal na dee na bɛ raar. Ciɛ wä nɛnɛ ɛ bä ku bä raar ɛ bä na bä kueth nɔ kɛ bä bä ruac tɛ ni ŋuan kueth ŋä cäk ɛmɛ luɔc. Ni ŋuan ba ŋä thul a bä gɔɔk, ba ŋä thur kɛ gɔɔk kɛɛl, ba ŋä lɛ thur kɛ gar kɛɛl, ba ŋä lɛ thur lɛl ŋun, ba ŋä lɛ thur lɛ wä ŋa̱r ŋa̱r kɛn ciaŋ ɛmɛ ni ruac ɛ thi̱n. Kuɛ ŋa̱c jɛ ci ŋän ɛ gɔɔk. Ŋän ci ŋän ɛ gɔɔk gɛ nani mɔ gɔɔk kä ci ŋän ɛ jiök kä ci ŋän ɛ kacik kä ci ŋän ɛ mul kä ci ŋän ɛ ŋa ɛ ŋä raan. Cɔalɛ Dɛn Tɔaŋ dee wä wi̱c ɔ bakɛ duŋ ram ɛ ŋa̱c yɛ mi tekɛ mental problem. Ku raan bɛ jɔl ɛ guɛy ɛn video ram ɛ lɛ duɔ̱t tekɛ mental problem kɛ thil jɛ jɛ. Nɔnɔ mi bä lueen yɛn ikɔn mi cia ben kä media ɛ first, my first things. Ni kɔn cia ben kä media wo la jɔl video kɛ guɛy biɛ kulɛ ca kap nhial. Jɔl video dee guɛy nyamɔ kɛ ciɛ mɔ ruacɛ mɔ palɛ lat ni ŋu tɛmɛ lɛr ji̱ tɛmɛ lɛr community jɔl ɛ guɛy video biɛ liŋ ɛ gɔaa. And then biɛ kulɛ kap nhial. Cɛ jiɔni cuɔrɛ video ni kap nhial, cɛ jiɔni yɛ cuɔrɛ video ni cuɔrɛ kɛ lɛr, cɛ jiɔni yɛn ɛnɛ yɛn ni cuɔrɛ ni kɔn yɛ ruacɛ gɔaa cuɔrɛ kɛ nɔ nhial. Yes, lakin tɛk ti ba na hot thin ciɛ video nan ji̱ kap nhial ji̱ ram mɔ ci na wä. Mɔ ca na wä target thin nɔ ji̱ ram dee lɔ yɛn jiɛk ji̱ kɛ ɣöö cikɛ ji̱ ram diaal ti jiɛk. So jɛn dho̱o̱l ɛmɔ cɛ ben kä Europe, cɛ rɛ jɛ ben kä Europe kɛ yiër cɛ nyin lär jälɛ kɛ jɛn ɛn thɔŋɔn jäl jɛ mɔ. Ɛmɛ te lɔcdɛ, ɛmɛ te ciɛŋädɛ. Ciɛ mɛ bi bä luäŋ mɛ lär jɛ ŋäc jɛ. Ram mi di̱i̱t ciɛ dho̱o̱l mɛ tɔt that. So ɛ ram mɛ cɛ ca ni jɛ ɛn ɣöö ram mɛ ti lɔcɛ kɛ ti jiɛn ɛ wä lɔcɛ cɛ pɔl. Lɔcɛ mɛmɛ thilɛ thiak, cɛ thiak lɔcdɛ. Kɛ ram mɛ wi̱c nyi muɔɔr bi pa̱t kɛ wä nyoth lɔcɛ ci thiak ci ji̱n raan. Ku lɔc yumɛ thiɛkɛ thi̱n cɛ ilo̱ nyal. Cɛ juɛc i̱ go̱o̱r. Cɛ rat yɛn cɛ go̱o̱r. Cɛ nyin an di wä nyuun a pa̱a̱tkɛ. Cɛ di wä nyuun a pa̱a̱tkɛ ku jɛn cɛ rɛ muɔɔr bɛ nyɔk kuën yɛ kä cɛ kuën bi dukɛ jɛn cɛ rɛ muɔɔr. A pa̱a̱t ti kɔn te jɛn ɛn kɛn pa̱a̱t te muɔɔr. Ɛn ti kɔn te jɛn ɛn kɛn te nyaadu, ti kɔn te jɛ kɛn te ciegu, ɛ ki ti kɔn te jɛ kɛn te ram mar ji̱ kɛn te muɔɔr dɔŋ. Pa̱a̱t ti gua̱a̱r no̱o̱ŋ kɛ thi̱n go̱lä. Thilɛ buar mi tekɛ jɛ nyam inan mi cɛ pa̱a̱t cɛ kɛ wä no̱o̱ŋ go̱lä. Ɛn pa̱a̱t ti kɔn in tekɛ jɛ kɛnɛ ɛn pa̱a̱t ti kɔn te manɛ kɔn pa̱a̱t te nyɛ manɛ kɔn kɛnɛ kɛn ti kɔn te kɔn kɔn diaal kɛnɛ kɔn daap kɛn kɛn ti kɔn daap kɛ kɔn. Thilɛ buar mi cɛ wä no̱o̱ŋ raar. Mi mɔ duundɛ mi di kulɛ nyuɔth ni jɛ mi di na jiö ɛ jɛn ɛn nyaŋ ŋut tɛkɛ buar. Ɛn ɛn jɛn duuman ɛn ɛn jɛn ta̱a̱n tekɛ män kɛn ɛn jɛn ta̱a̱n tekɛ na diaal. Thilɛ mi cɛ wä no̱o̱ŋ go̱lä mi cɛ nyɔk kɛ ɣaat thi̱n di kulɛ wä guɛlɛ jɛ nyaŋ ŋu mɛ kɛ ŋu mɛ cɛ duɔr ɣaat. Thil kɛ jɛ kɛ ti ya ca kuoth nɛ wal tekɛ pa̱ny nɛ nath. Mä ji̱ ram cikɛ lɔ ci dee wä nyuɔth ni kɛ. Kä mä ji̱ ram ŋi̱i̱c ca̱r cäŋ yak a ran ci dee wä nyuɔth ni nɛŋ dee pä mi yan kueth ran dee wä nyuɔth ni nyin kɛ ti jiɛ. Ŋu mi naŋ thi̱n ma wur yɛ rɛŋ dee wä nyuɔth ni thur ni kɛ yɛ ruacdɛ jɛ ni dee kulɛ käp ciɛ mɛ la kap ruac ran ni bä ran tar kɛ ruacdɛ ko ruac ɛmɛ ŋi̱eec kɛ. Ŋi̱i̱c ro̱o̱du kɛ ruac Kɛ guic rɔɔdu lat mi gɔaa mi bi na jak bi na wä nhiam. Ruac ni kɛ na kä lat solution di target thin. Mi tɛ mi ci kuɛn bi target kɛ mi na ni bara lɛpdu. Ca kɔn jiök kä Bible nyuaŋ kɛ liɛŋ gɔaa yɛn wärä diaal ciarɛ jɛ bi rim ca kɔn jiök kä Bible. Ɛ ruac Kuɔth mi näk ji̱ bɛ ra lɛpdu ci näk mi wärä jiɛcdu näk ji̱ mi bä ra lɛpdu. Mi bä raar mi bä ra thokdu jɛ näk ji̱. Kä mi bi jak wä bi jiääk mi la di ji̱n mi bä ra thokdu kɛ mi nani nyuthi naath jiɛn bi moc jiääk. Ca i̱ moc jiääk ɛmɛ bä ra ɛmɛ bä raar cɛ i̱ moc riɛ moc ji̱ riɛ man moc cɛ mi wärɛ cɛ i̱ moc riɛ moc ji̱ riɛ mi bä raar kä ji̱ lɛp mɛmɛ. Ɛ jɛ näk ji̱. Mi wur ruacdɛ wä kui̱c wi̱c cianɛ kui̱ lɛp mɛmɛ bɛ inä. Example tɛkɛ wut. Wut ɛmɔ jɛn cɛ wä. Cɛ wä dɔɔr. Cɛ wi̱c wä jiɛ wi̱c mi ko̱o̱t cɛ wä jiɛ. Cɛ rɔmɔ kɛɛt yɛ duɔ̱c duɔ̱c ɛ wi̱c wi̱c ɛmɛ. Wi̱c ɛmɛ ŋu mɛ näk ji̱ wi̱c ɛmɛ ŋu mɛ näk ji̱ näk ji̱ nɛ näk ji̱ ŋu wi̱c ɛmɛ mɛ yi näk yi ko̱o̱t nɛ mɛ ŋu wi̱c ran duɔ̱c ɛ. Duɔ̱c ɛ wi̱c mi po̱o̱r po̱o̱r mi thim mi thim ŋu duɔ̱c ɛ mi ci gua̱n ɛ li̱w. Wi̱c ɛmɛ ŋu mɛ näk ji̱. Ɛ ŋɔaŋ ci wi̱c ɛ ŋɔaŋ ci Kuoth ci ruac kɛ jɛ kɛ wi̱c. Ca jiök näŋä nɛ lɛpɛ do̱l ɛmɔ te ji̱ mɔ jɛ näŋä lɛpɛ do̱l ɛmɛ. Lɛpɛ mɛ ruac kɛ ŋän dee ŋɛ ca jiök lɛpɛ do̱l ɛmɛ. Lɛpɛ mɔ tekɛ ji̱ mɔ jɛ näk ji̱. Lɛpɛ do̱l ɛmɛ ɛ jɛ näk ji̱ ca jiök nɔ. Cɛ ri̱i̱ŋ wi̱c cɛ ri̱i̱ŋ cɛ ri̱i̱ŋ cɛ ri̱i̱ŋ cɛ na jiök hee ni kɛ lɛpɛ mi wek ɛ jɛ. Cɛ na jiök a te wi̱c mɛ jiɛ mi ruac wala wi̱c mɛ ko̱o̱t mɛ jiɛ ruac wi̱c mɛ mɔ ni ko̱o̱t mɛ mɔ ni ko̱o̱t cɛ jiɛ ruac mi li̱w wanɛ li̱w wi̱c mɛ ko̱o̱t cɛ jiɛ wala mɛ ruac. Ca jiök ŋu ka i̱ jɛ ti wi̱c mɛ dee ruac. Nɔn dee la ruac mi di̱i̱t dee ruac di̱i̱t wi̱c ɛ wi̱c mɛ ko̱o̱t cɛ jiɛ ruac ŋä wi̱c mɛ ko̱o̱t cɛ ruac kɛ ŋä. Ca jiök wur wi̱c mɛ ko̱o̱t cɛ a wi̱c mɛ ko̱o̱t ruac jɛ wuni bia wɛ a guɛlɛ jɛ. Wi̱c mɛ ko̱o̱t ruac jɛ. Ca jiök mɛ ka i̱ jiɛ wi̱c mɛ kä nuɔ̱t tëë wal kɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱r. Ca jiök mɛ kä ruac wi̱c cɛ wä biaŋä nä. Kɛ lɛpɛ. Cɛ wä biaŋä nä. Cɛ wee mi wee wä kään wi̱c cɛ ruac biaŋä nä. Ca jiök na wä rɛ ji̱n cɛ gɔaa ba inä cɛ wä wun biaŋä nä. Mi wee kään cɛ ruac. Wi̱c mi wee ruac wä lo̱ ɛ cɛ ruac ɛ wi̱c biaŋä nä but wi̱c ruac ɛ. Ci na diaal ben nä kɛ yio̱o̱kiɛn ku ba wi̱c mi ruac bi na diaal ben nä kɛ ɣɔ̱kiɛn nä kɛ ŋuɔ̱n kɛ ko̱dɛ wi̱c mi ruac dee bɛ na ɣɔ̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi dat mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ci duɔ̱ɔ̱r la mi diaal nak kɛ jɛ ɣɔ̱k. Ba Kuoth jiök Kuoth ɛ jɛ wuɔc rɛy nath kɛ Kuoth ɛ jɛ te rɛy nak kɛ mal. Cä kɛ ni raan mi bi̱i̱ mi dal a mɔ ji̱ thäk guli ba ina yaŋ ko bi kulɛ bɛ rɛy nath ba ina duɔɔr mi ku ba kulɛ poth ni ji̱ bi kulɛ bɛ rɛy nath kɛ ba imuc duɔɔr mi ba tuun ni ji̱ bi jiɛ rɛy nath. La tuɔk rɛy nuɔ̱ɔ̱nɛ wal culture nuɔɔrä ku culture nuɔɔrä canɛ jɛ päl bɛ kuën yɛ one day ku te pany te na ko̱r thilɛ culture banɛ kuɛn ni jɛ. Wi̱c mi ko̱o̱t ca bɛ duɔ̱c na kual a thiek wi̱c ruacni wi̱c ruacni cɛ ben wi̱c bɛ duɔ̱c nɛn jɛn wi̱c ruacni mi ruac jɛ ŋä mi nan wi̱c ruacni. Ruacni wi̱c ruacni. Ruacni wi̱c. Thilɛ wi̱c mi ruac ruec wi̱c wi̱c ruacni thilɛ wi̱c mi ruac bɛ yɔr kɛ kɛɛt bɛ kal nhial bɛ yɔr piny bɛ ŋulɛ thil wi̱c mi ruac. Kɛ guam mi tɔt dee nɛnɛ min cɛ ti̱en cu na mun a kan juɔ dhol inan wɔ kä wɔ na. Ko ganun ɛ wal mi yɛl ar ba ina ba ina. Ci mɔ ganun cɛ rɛ palɛ jɛ dämaarɛ gar wac dee gar ma lɛ nɔ mi ci mi jiɛ ci ba lɛ ri yɛr kɛ mi ciɛ lar. Ca dhol ca na. Mi a dhol ku dhuk ɛ näk. Ci wi̱cɛ jiök ɛ ŋot ɛ kään ɛ ŋot ɛ kään ɛ muɔ̱n. Ca jiök ɛ cɛ ko ca nɔɔr lakin ŋot ɛ tɛk ɛ yiey. Kä li̱ŋɛ ca jiök wi̱cɛ nɛ gar maar kä ben jiök ji̱ mi nan bi nɛn ɛ lɛp mɔ. Mi ci jiök ŋa lɛp ɛ do̱l ɛmɛ bɛ ina jɛ lɛp ɛ do̱l ni näŋä. Lɛp mɛ do̱l ɛmɛ. Lɛp ɛmɛ a jɛ ni näŋä. Kä jɛn ci nyɔn ɛ ko ci lueen ɛ wän ci jiök ji̱n bi na lɛp. Kä ci jiök ŋa näŋä lɛp. Lɛp mɛ derɛ ji̱ na. Lɛp mɛ guiy mɛ derɛ ji̱ na. Ca lar ɛ jalap ni kɛ thok jalap ni ca wee jiwaz ca wee lisanak jua safar. Lisanak jua safar. Lɛp mɛ mɛ di ti ŋuan ti kɔ di kɛ lar kɛ jɛ kä di wänɛ guäth mɛ ci dee mɛr cuɔp kɛ jɛ lɛp mɛ di raan lip tapa di jɛ yio̱w ti kɛ di wänɛ kɛ Africa kä di luny jɔw kɛ jɛ lɛp mɛ mɛ. Di mɛ gɔaa di dee thiec kɛ raan dee riɛ jɛ kɛ nɛ jɛ lɛp mɛ mɛ. Lɛp mɛ muɔc jɛ kɛ ti gɔw kä lakin mi ci lat ɛ kui̱c bɛ i̱ muɔc kɛ ti jiɛn. Ci ruac ni ŋän kɛ nyagɔa topic. Cɛ nyagɔa topic ruac ni ŋän kɛ topic cɛ nyagɔa cu duɔr Kristo lony cu duɔr naŋ cɛ duŋ nyagɔa ruac kɛ duŋ nyadädiɛn mi ci ruac cɛ duŋ nyagɔa. Tɛ nyadädiɛn mi ci ruac mi ci na bap ji̱ raar kɛ nɛy ti jiääk kɛ nɛy ti yɔ̱a̱ŋ kɔan nɛy ti ma taat ni. Nɛy ti lo kualɛ lueŋ jɛ nyadä mi ci ben kä media rial rɔɔdu kä kurat just cɛ duŋ nyagɔa. Sorry, mɛ ciɛ gui yɛ kɛ duŋ nyagɔa mɛ ni rɔɔdu ciɛ duŋ nyagɔa, duŋ nyagɔa ciɛ päl cäŋ ɛ dan ciɛ thuɔ. Ciɛ duŋ nyagɔa, thilɛ mɛ latdä kɛ duŋ nyagɔa, please. Duŋ nyagɔa cɛ thuɔ, ba rialikä ni ba rialikä, cɛ dee wä thi̱n latdä jɛ kɛ ram mi ci na lɛ bi nyɔk kɛ kueth ni mɛ lueek ni jɛ nyaadä media mi ben thi̱n. Lueek ni ji̱ media mi ki liŋ message dä ni kɛ jol Mister Lony, kɛ Lony mi ki liŋ media ni kɛ jol, päl rɔɔdu piny bi liŋ. Ŋän ca moc ni raan a tɛk kä ca lat ni ram mi ca tɛk lat ni wä tɛk ram mi ci ruac tɛk ti cɛ duer kä tɛk ti kɔw ti cɛ lat. Wä mi ben kä media la ber kä media ŋäni jɛ ni bi lat kɛ lɛp mɛmɛ ŋäni jɛ di na ɣam kä di na rialikä. Lueek ni gaat kä lueek ni kɔm bi ben jɔwdä. Ko nɛnɛ ca jiɛ te de panyɛ lat wä na thin lat kɛ jɛ lap lat kɛ tha̱a̱ŋ nath. So jiɛ na lat dä gat maar cu jam kä ma ci nɛn ci gɔ̱a̱r cu jam kä ma kiri jɔl kɛ liɛŋ päli rɔɔdu piny biɛ liŋ. Cu go̱r mi bi na riŋ kä mi na ka im kɛ topic ni cä kɛ lat bä kɛ lat kä ta̱a̱ kɛ reason ti bä lat ni kɛ. Cɛ jam la nhɔk bä duɔ̱ɔ̱r kuɛn mi ciɛ lo̱ bi wä bi rat diɛ lɛ bi liŋ. Kä mi ciɛ nhɔk bi te thi̱n. Thi ram mi kuɔ ji̱n bɛ rɛ bi bä te thi̱n li̱i̱ fä bi kulɛ jiɛn kɛ bi rɔ lät nɔ. Go̱r yɛ wi̱i̱ lät wä lät. Go̱r yɛ bal biɛlɛ bä nyɔk liɛŋ run bal wä nyɔk liɛŋ rat diɛn. Cä nɛnɛ an media mi lat nɛ message nä thilɛ mi kuɔ rat lat nɛ message nä. Cikɛ wä lɔcdu bikɛ päl. Sorry. An duɔr cɛ tekɛ ti ci lɛ wä thi̱n, cɛ tekɛ ti ŋuan ti ci lɛ riɛm. Ɛ network ni la kuarä ca bä ku takɛ network ni. Ta guäth ta thi̱n ti kɛ library tɛ ti ba bɛ lɛl. Ci network cɛ rɔɔdɛ connect sometime la muc rɔ connect bɛ rɔɔdɛ lɛ kɔl. So ɛ network thilɛ ram mɛ bɛ wee ci muc ni ŋa attack ɛ network ni jɛn. So thilɛ attack is good. Ta̱a̱ nɛ gä kɛ maktab bɛ nɛn kɔkiɛn bɛ rɛy ni walɛ ma ram mɛ ci attack bɛ wä jiɛ tɛt i̱ pany. So cuɔrɛ diɛɛr. Ɛ network cɔal jɛ network ko bä wä rɛy tɛt pany ba wä ciɛ tɛt i̱ pany. Kä chairman yɛn gua wa thin ɛ gua mi tɛ mi wa ciɛ ni jɛ. Wa kɛ ciɛ ti kɔn mi tɛ kɛ ti ca lɛl. Bä kɛ wä ciɛ ko cɛ la Wednesday kɛ nɛy, and then tɛ kɛ ti bä wä ciɛ. A jɛ ni baba lar yɛ. Message dä ɛ very clear. Ma mɔyɛ ŋa kɛ tham. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. Message dä ɛ very clear. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. Cɛ ibi jiɔ tɛk a tɛk thilɛ a tɛk jɛn wu ci network ni ca rɔ cɛ bä ko. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. Thilɛ tham ni an mɔyɛ ŋa kɛ tham. So thank you, thank you, big man. Thank you, Kir. Mal ma din, mal ma gɔaa lɔŋ. Thank you, cɛ tham nen. Kuɛ kɛ nyɔk riɛf tham ni riɛf kɛ. Min ba bɛ lar yɛ, ɛ ma si jɛmɔ kɛ ni ti kɔn go̱r kɛ ben kä media, ni wä ji̱n mi ben, kɛ ci ran ɛn tɛɛr ruac, jɔlɛ kɛ liɛŋ, jɛ wanɛ kä final, bi decision bi kulɛ mɛk ɛn wä bi post kɛ ciɛ bi post. So cu jiɛk ni ram bi post dɔ̱ŋ bɛ radiɛn bɛ hot, kɛ dɔ̱ŋ bɛ ni ti kiɛn bɛ kä hot, kɛ dɔ̱ŋ ɛ personal kä jɛ, kɛ dɔ̱ŋ ɛ mi ciɛ ŋɔŋ ciɛ, kɛ dɔ̱ŋ ɛ mi ciɛ ŋɔŋ rɛy tëkä dɛ, kɛ dɔ̱ŋ ɛ mi didiɛn mi ciɛ ŋɔŋ. So cu pärä bi post jɔlɛ kɛ guey ɛn video ran, ram mi pal ɛ jɛn, ram mi lɛ ni ŋu, ram mi cuɔm ni na, ram mi gak ni jɛn. Jɔlɛ kɛ guey ɛn video bi kulɛ post. Kɛ wä tɛ ram mi di post, kä nɔnɔ lät ɛmɔ dɔ̱ŋ ɛmɛ rɔ bɛ radiɛn bɛ hot. So please, my brother, kɔn ji̱ raa diaal cakɔ la yɔ̱ŋ kɔn, nyamaar, kɔn ji̱ raa diaal cakɔ la liɛm, kɔn ji̱ raa diaal kakɔ dhal lat, kɔn ji̱ raa diaal cakɔ jiɛk. So takɔ nɛy ti jiɛ, takɔ nɛy ti gɔw. Raar kä America mɛ kä Australia, takɔ nɛy ti jiɛ, takɔ nɛy ti gɔw. Africa tɛ nɛy ti jiɛ, tɛ nɛy ti gɔw. Wherever kä Europe tɛ nɛy ti jiɛ, anywhere tɛ nɛy ti jiɛ, tɛ nɛy ti gɔw. So na diaal kä nɛy rɛy nuɔ̱ɔ̱r ta nɛy ti jiɛ, ta nɛy ti gɔw. Cɛ lo̱n ɣä kɔn diaal gɔw nɛ kä cɛ lo̱n ɣä kɔn diaal jia̱a̱nɛ. Nɔnɔ bɛ päl nyaadä cu nyɔk kɛ nyɔk, please. Mä ci ran, mä ci duɔ target. Ruac ni specific, mä muc ni ji̱ raar target te, mä ci lo̱k kä ji̱ raar. Muc kɛ target in ji̱ raar, bɛ kula yɛn nɛy ti kɔn in guiyi, ti kɔn in ŋäci wun nɛ ci jiɛ kɛ ca ti jiɛ lɛl kä mal kä taap kä ni ti jiɛ, bikɛ ku target la mun ni ti jiɛ. Kɛ dɔ̱ŋ ba rialikä. Bikɛ lueet yɛ du rialikä bɛ yɛn ya jiɛ, yɛn ya jiɛ raar, bikɛ lueet yɛ du rialikä. Ɛnɛ mi cia mi gɔaa lɛl, derɛ mi gɔaa lɛl. Bi ku lueet ni kɛ ci bi lɛ kueth ni kɛ. So ŋä la ba lueet ni na, a kɛl nɔnɔ cɛ thuɔth thin. Topic rɛwdɛ, ɛ duŋ Bentiu mɔyɛ ŋä kɛ tham. Kä Bentiu, kä Mayom, ci ja̱a̱ŋ walɛ mɛ kɛ wä run kɛ thiaŋ, kɛ wär, kɛ thiaŋ, kɛ wär thiaŋ. Ci ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛɛn, ca gaat Mayom, ca kɛ muc wujum, ca kɛ nä, tɛ ni ria nä kä ca kɔkiɛn mac. Ca rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn ja̱a̱ŋ pa, ca rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn ja̱a̱ŋ cikɛ loc ni dhɔriɛn. Ja̱a̱ŋ ca Mayom, ca muc wujum ɛ kɛn, ca näk naath, kä cikɛ loc ni dhɔriɛn. Ci kuääriɛn bä cɛ rɔ lɛ ni nyuɔth, ɛn kuäär na näk na mi jäl kɛ dee näk kiɛn ja̱a̱ŋ, mi ci loc jɔw. Ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ Pariaŋ kɛn, ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ ni kɛ ja̱a̱ŋ Pariaŋ, according to my understanding, kɛ kɛn ja̱a̱ŋ rɔ kɛl ɔ. Ɛ la bi ɣöö dhɔr na ni cɔal ɛ diɛrɛ Pariaŋ administration. So kɛn cikɛ wä ca na mi wujum kɛn ni run mɔ a loc ka nuɔrä. Kɛ yɔm wa loc ji̱ Mayom. Kɛ rum wa luɔc gat rɔ bulä kɛ rum wa luɔc ji̱ Bentiu. Bikɛ wä wi̱i̱ kä Jubɛ ca na nä ɛ White Army. Kä luɔc kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ White Army. Kɔn ɛ ya nä tekɛ cie manɛ kiɛn. Ni ri ya nä kä Mayɔm tɔ tekɛ cie manɛ kiɛn. Mä wi̱i̱ cie manɛ kiɛn wä jiɛn wanɛ kiɛn wä col run. Bikɛ mä wi̱i̱ ji̱ Jubɛ ca na mä wi̱i̱ Jub ɛ gaa nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ca na bi nä ɛ gaa nuɔ̱ɔ̱rä. Kä kɛn kɔɔ wänä kɛn. Te dee pa̱ny jiɛn kɔɔ wänä kɛn. Yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋ a jɛ gɔaa. Nɛy ti kɔn yɛn politician kä Jubɛ liɛŋ a jɛ. Ku la gɔaa lɔ duɔ̱ɔ̱r mi cia liŋ. Bia wä la̱r jɛ Kiir, bia la̱r kɛ ja̱ŋ wä yɛ la tuɔɔk yɛn duɔ̱ɔ̱r. Duɔ̱ɔ̱r cɛ la tuɔɔk kɔn. Mëë kɔaŋ a jɛ tuɔɔk kä Nasir. Ɔ cɛ Mayɔm ɛ derɛ ni ɛ ma ɛ gɔr yɛ ŋa. Mɔ ji̱n cɛ Mayɔm ɛ gɔrɛ. Cɛ rɛ mi ca ram mi ciɛ gɔrɛ, cɛ rɛ mi cɛ gɔrɛ Mayɔm. Mi cɛ Mayɔm gɔrɛ. Kɛn la bäkɛ mi danɛ kɔn kɛ wä kɛ Nathir wä kɛ luee wun ji̱ Nathir dee mɛ lɛ rɛ mi jiee. Ɛ jɛn ci duɔ̱ɔ̱r nööŋ ci riɛw nööŋ ma cäŋ walɛ mɛ. Ca kɛ jiɔ dee mɛ te rɛ ji̱ käny kɛ liwä dee mi jiee gɛrɛ jɛ ca liŋ kɛn. Cɛ ko̱r nööŋ mɛ te na ko̱r mɛ te di. Cɛ wä bap mɛ lɔ cɛ bap mɛ pan ka cɛ bap mɛ rɛ lɔk jiɔ kɛ ji̱ dun mɛ ci käp kɛ yio̱w jiɛ mɛ jiɛ mɛ ciɛŋ na jiɛ kɛ ma nyi Nathir ma yɛ nyiɛ Nathir ma yɛ kuan Nathir jiɛ mɛ wä cɛ gɔaa. Rup kɔnɛ, thank you. Thank you mother, rup kɔnɛ kä rup kɔnɛ. So kä rup kɔnɛ. Okay, rup kɔnɛ kä Bintiu, rup kɔnɛ la ba Bintiu. Sorry, rup kɔnɛ la Bintiu. Okay. Kä rup kɔni, okay. Kä rup kɔni. So rup kɔni. Ɛ jɛ nani ca na ma thin ca gaat na kɛnɛ män kä rup kɔni. Mi nan te thin yɛn te di pa̱ny bia duɔr bia tuɔ. Ɛ yɛn. Ɛ yɛn lɛ cakɔ ŋɛny ni walɛ. Bia na bɛ jiɔn ni ɛ yɛ tuɔ nuɔrɛ. Ca ni na nuɔrɛ. Ca ni lɛ kä wä duɔr wä tuɔ yɛn. Duɔr bia tuɔ ni yɛn. Yɛn ja̱a̱ŋ kä yɛn lɛ bia wee thin. Min dee lar yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋ jɛ. Yɛn kɔn yɛn ɛ yɛn politician ni. Kä North, okay, kä North Oil Field. Thank you. Thank you for clarification. Min bia ŋa̱c yɛn ji̱ Jubɛ yɛn siasin kä Jubɛ liɛŋ jɛ ruacɛ yɛn te ni pa̱ny ɛ thiaŋ kä yɛ liɛŋ jɛ lat dɛm bi tha̱a̱ŋkun ba liŋ kɛn mi ciɛ liŋ no̱ŋ jɛ kun puɔ̱c kä no̱ŋ jɛ Garoth kä no̱ŋ jɛ Korea kä no̱ŋ jɛ Tut Kɛw kä no̱ŋ jɛ kɛn gat diaal tɔ̱ politician jiök kɛ video nan ca na nä thi̱n kɔaŋ jɛ nyuɔ̱th kä jɛ wa nyuɔ̱th Kiir kɛn. A Kiir wa jiɔ nɛɛku kä tin ca gaat ca kä mi wä jumɛ kɛ dee lɛ mi wi̱i̱ gaat wä jiɛn ŋuan wä jiɛn ba kɛ wä nɛ wa ya mi bi na wi̱i̱ ca na wä nɛ kä kɔaŋ jɛ tuɔk kɛn. Ɔ tɛkɛ wan MP mi yɛ condemn cɛ gɔaa. A tɛt de pany ɣilɛ wia nyuɔth a jɛ jɛ video Kiir pany ne pany ko bia jiɔ nɛɛku tin ti kɔn la wi̱i̱ buni ne ca nɛɛk kɛ nä bikɛ bi wi̱i̱ nä walɛ ca kɔn nä ca kɔn nä kä jɛ nɛ kɔŋ a tuɔk kɛn wä jum kor a la ti kɛ ibi de la naŋ jɛ bi ran jɔŋ a ɣiɛ yɛ. Wurɛ mɛmɛ ci tuɔɔk mi wa wä loc ni walɛ dhɔl rup kɔn ɛ ŋuan rup kɔn ni walɛ. Ji̱n biɛ bɛ jiɛ wä nɛnɛ ɛ ca dee kɛ ca kɛ mi wä jum lɔɔrä. Nɛnɛ video gat maar ca na ca kɛ ni. Cɔl kɛ ni dhɔaar cɔal ɛ Pa̱a̱r Yaŋ a ti. Cɔl kɛ jiön kɛ ŋu la riɛw. Mɛ cia na bɛ nä hɔ. Nɛnɛ go̱o̱rɛ wä ba ka̱p cuɔ̱ŋ kɛn wä ba na mi wä jum kɛn walɛ bikɛ wä wee ku kɛn ni nyin tit. Mi wä ni kɛ wä ka̱p mun ni walɛ bikɛ wee. Ku cäŋ jɛ ni lëë ti kɔn wä ba kɛ wä ma lëë. Dɛ ci cikɛ dee nyuur rɛy ti kɔn. Lëë kɛ lëë kɛ ŋuan. So yɛn min bia ŋa̱c min ba la̱r yɛ. Ɛ wä yɛn ji̱ Jubɛ kola ji̱ ɛn duɔ̱ɔ̱r cia kɔn wala ca ruɔk lɛr kɔn ŋuan bia kɔ bä condemn. Ni wala mi ca kɔ duɔ̱ɔ̱r loc bia kɔ bä condemn ɛ yɛn ɛ ŋut dee jɛ loc ca kɔ dee loc dee kɔ nak kɔ. Kɔn waya mi ca kɔ dee loc kɔ nak kɔ. Ji̱n ŋuɛn puɔ̱nyni koc ci but ɛ ji̱n governor Bintiɛw kä wi̱i̱ la̱t ni Bintiɛw. Naŋ ɛn video mi no̱ŋ ni ɛ Kiir di kɔn ɛ walɛ ma ji̱ ram pɛl ni ɛ walɛ ma di kɔn ri video no̱ŋ Kiir di Kiir jɔ Kiir ɛ yɛ. Kä ma ta̱a̱ thul ŋuɛn ɛ kɛ ɣöö ŋuɛn ɛmɛ ɛ ba duɔl ɛ mi kɔal ɛ kɛ rɛy Bintiɛw kä ma kuakä lɛ nɛ. Ko ɛ good evidence kä politic mi bi ŋa̱r ji̱ raan. Mi la ŋa̱r ji̱ kä politic mi la go̱o̱r ba ji̱ ŋäth raan kä bia gɔw yɛ raan ŋa̱r ji̱ good politic. Bi riɛ naŋ video mi ji̱n ŋuɛn mɔny tuil. Bi riɛ nuŋ jiɛn ki̱i̱c rɛ jiök ki̱i̱r rɛ yɛ. Gul kɛn gul nɛ ko ji̱ administration dan ci woc kä kɔ. Kä tin ca gar bi nyɔn ɛ kɛn. Mi wee ji̱ Bintiɛw ni walɛ mi wukɛ jiɛ leem wa kä wä ma. Ni walɛ ji̱n cia bi wee yɛn. Cia bi wee kä tin ma kua̱rkiɛn. Yɛn cia bi wee ni walɛ. Mi ca na wä nɛ. Guurɛ ɣöö bia ŋa̱r a kat mi nyin kɔn tekɛ Jubɛ bia la̱r kɛ kɛ kɔn run ma kɔ jiɛn run. Bia bä wee män a yɛn ji̱ Jubɛ. Nɛy ti kɔn ya nɛɛkiɛn na bar dol na pak a diɛ dol run mi kɔ jiɛn run bia bä wee yɛn ji̱ Jubɛ. Kä bia wee yɛn ja̱a̱ŋ. Jɛ la̱r yɛ gɔaa. Run bia wee yɛn politician ni kä Jubɛ ayo ci ŋuan ɛmɛ ku lɛl ayo ci way ɣa̱ mɛ ku lɛl. Bia kɔ pär kɛ dɛp ni run kɛnɛ muɔlä kä duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk yɛn. Yɛn nɛy ti kɔn ti cɛl i̱ ciatdun cɔl i̱ tiak kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ wunä. Wunä mɔ lɛ isabdun. Bɛ lär yɛn ɛmɛ. Cɛ kɔn bi naŋ. Ko kɔn gaat kɔ cikɛ gaat i̱ bala ŋuɔ̱t kɛn kɛ bala nak kɛn kɛn i̱ ciaŋ kä Bentiu kä Pangak rɛy Jikäny rɛy Lɔk kä bala nak kɛn gaat kɔ no. Gaat kɔ ti kɔn dap nɛy kɛ cɛrɛ kɛ ma dap yɛn gaatkun yɛ kɔn tiak kɛ Jubɛ. Gaat kɔ gɔw kä kɛ nɛy cɛrɛ kɛ ma gɔw gaatkun kɛ yɛmɛ. Män kɔ gɔw kɛ cɛrɛ kɛ ma gɔw mänkun nhɔk nɛy kɛ ko kɛ män kɔ. Nyiek kɔ nhɔk nɛy kɛ cɛrɛ kɛ ma nhɔk yɛn nyiekun. Cuɔr la guɛy ni wä nuɔ̱ɔ̱rä cɛ rɔ nhɔk ni wä dɔŋ nuɔ̱ɔ̱r nhɔk rɔɔdɛ. Jɛ la yɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ yɛn politician ti kɔn tiak Jubɛ ti yadun kɔ a wunä yɛn. Nɛn lar yɛn mɛ jɛ wä lɔcdun. Kɔn can duth ko̱r lakin yɛn ɛ wä bia la wia bia mɔ thur wi̱i̱ mɔ la cakɔ mi wä Jubɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Can duth thi̱n kä media mänä kɔn mɛ cop nɛ yɛ White House. Ɛn White House cop nɛ yɛ, sorry, ɛn White House cop nɛ yɛ. Ɛn White House cop nɛ yɛ. Ɛn duel in bo̱r cop nɛ yɛ. Ɛn White House cop nɛ yɛ. Cuɔr a bor, cuɔr la bor ci nɛ cop ɛn White House cop nɛ yɛ. Cuɔr la bor ci nɛ cop ɛ UN cop nɛ yɛ. Ci nɛ te cio bi nɛ cop ɛ UN. Cuɔr la bor nɔ yɛn ja̱a̱ŋ bi riɛŋ ni yɛn bi warɛgakdä kun kɔ wä nɛ kɛ ɛ ŋa̱c yɛ kua̱r ɛ kɔn te kä UN, ŋa̱c nɛ kɛ kua̱r te kä UN dhatu kä ŋa̱c nɛ kɛ kua̱r te kä White House. So yɛn cuɔr la go̱r ni wä nɛ nɛ duɔ̱ɔ̱r dhɔr mi cia go̱r duɔ̱ɔ̱r mi jɛ naŋ jɛ yiër ɛn bia bi wi̱i̱ a yio̱w cuɔr dhɔr naŋ yiër yɛn ŋuanä kä dhɔr naŋ jɛ yiër yɛn. Nɔnɔ ɛ mi ci tuɔɔ rup kɔnɛ ɛn wun ɛ ca gaat ca kɛ näk kɛnɛ män rup kɔnɛ. Gaat ca kɛ näk kɛnɛ män rup kɔnɛ. So nɔnɔ ɛ mi lar ji̱ rup kɔnɛ wun ɛ rial dun kä cia tɛ gua̱n tɛ̈r. Ku mi dan ciɛ yɛn ji̱ bi tëë ɣɔr niɛn kä yɛn ji̱ Pangak cuɔr niɛn kä yɛn lɔc ciɛ luec yɛn ɛ jiö yɛn cuɔr niɛn. Kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈r ŋotdɛ guiyɛ yɛ la guiyɛ ni ɣöö mi cia tɔ̱ bɛy bɛy bä na̱a̱ piny. La guiyɛ ni ɣöö cia biɛt bɛy bä na̱a̱ piny. Kuɛ yɛ la ŋäc yɛn ni ɣöö mi yɛn nan gua̱n tɛ̈r cɛ nan gua̱n tɛ̈r ɣöö jɛn tekɛ wän lär plan kɛ cia yɛ ŋäc. Raan mi cia ka nyɛ tini kɛ 50 plan. Cɛ 100 plan, not 50, tini kɛ 100 plan mi cia ka yɛn raan. Ŋäc ni jɛ raan mi cia ka ɛ, anytime dee luny jɔ dee ji̱ wä jum. Dɔ̱ŋ cɛ rɔ bar kɛ wä bumi. Lakin mi wi̱i̱ wä la, mi wi̱i̱ tɔ̱ɔ̱c ni walɛ wun yɛn bɛ i̱ bɛ mam. A jɛn ta̱a̱ ko̱r, ko̱r ɛ yuɔt. Ko̱r puɔ̱nydɛ ɛ yuɔt. Ko̱r cɔ la bä dee bi la ca yini jɛ bi la ca yini yɛn ciaŋ nɔ ko̱r ɛ yuɔt. Dee raan ben dee ji̱ bɛ yot. Ko̱r puɔ̱nydɛ ɛ yuɔt. Mi li̱ŋ i̱ wur bum ram gua̱n yuɔt ni mi la nɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ duɔ̱ɔ̱r mi ŋa̱t yuɔt thi̱n bɛ raan joc kɛ pɛl gua̱n yuɔt ni bi la dual kɛ jɛ kɔ gua̱n yuɔt ni. Ko̱r kɛ li̱w ɛ mam kɛn bi raan mam ɛ yuɔt. Raan ci la gui̱n ni ɣöö ko̱r bi kap ni jɛ ɣöö yöö kap bi ko̱r nɔ ko̱r ɛ yuɔt. Dee inɛ dee ji̱ bɛ nä ni jɛn dee ni buɔ̱m buɔ̱m nä kɛ ji̱ dee pɛy kä dee rɔ bar ram mɔ. Kä already ca däm dee mi lät cɛ lät. Mi jiɔ yɛ ko̱r ɛ yuɔt dee ko̱r mi America mɛ jiɛn mi yɛ wä mi cɛ ji̱ bath wä la wä yuɔt. Ciɛ wä kap ni kuɔr in ciek ɛ yuɔt nɔŋ cɛ yuɔt. Kuɔr cɛ kuɔr jɛ kä te ten kɛ biɛn tɔ̱ kä rial kä. Cuɛ kuɔr wä yuɔr wɛ kap ni kɛ yuɔt. Mëë ca go̱r ɛ Israel ɛn wä bɛ Iran bɛ moc kɛ riɛk cuɛ bär ni kuɔr yɛ yun ni kɛ tekɛ nhial gui̱c kɛ ni wä bi bɛ ben kɛ ko̱r bɛ na bo̱ cuɛ wä kɔ yun ni kɛ yuɛ kɔ nä ni kuɔr yɛn kɛ yuɔt. Ko̱r kɛ li̱w ɛ yuɔt ko̱r ciɛ wä ca wä biɛl a kap in ciaŋ riŋ i̱ kä ti bɛ mɛnɛ ɛ thiri yɛ mɛnɛ ɛ bia no ko̱r ɛ yuɔt jɛn. Liɛŋ ŋä gɔaa ko̱r ɛ yuɔt. Mä ji̱n wur mä ŋä yio̱w bi na bi yuɔt bi kɛ la̱r ji̱n wur mi la bumi. Mä ŋä kɛ tham. Ko̱r ca la kap bi ni yɛn ciaŋ ba kap ni ko̱r, ko̱r ɛ yuɔt bi na diɛn yuɔt. Cia go̱o̱r bia ko̱r ilɛ na cia go̱o̱r bia ŋu lɛ na jɛn ko̱r nɔnɔ tiɛɛr yɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛ Palestine ni ja̱a̱n ni Yasser Arafat ŋa ja̱a̱n kɛ yuɔt. Ba kɛ na mɛ ya guiy ram ɛ jɔɔc kä ji̱ Palestine ba yor ɛ ji̱ Israel. Mɛ ca ral ɛ guiy kɛn kä ji̱ Israel ba yor ɛ kɛn, ba yor ɛ kɛn Palestine. Ca lɛ guiy America mɛ go̱o̱ri Saddam Hussein ni kani Gaddafi jani. Ca yor. Kuɔ jɛn kä rial kä Gaddafi dee ji̱ ko̱o̱r. Ɛn Gaddafi kä rial kä tɛ gua̱n ko̱o̱r ca yor. Saddam Hussein jɛn kä rial kä gɔaa tɛ ram bi nyɛ ca yor. La bo ca mam ko̱r a mam mi ci niɛn kuɔn wä ni ba mam ram nan gua̱n tɛ̈ru. Kä ben inä kä ben imul kasarɛ. Ko̱r cu la guiy ni ɣöö diɛ lar kɛ li bɛ kap bɛ kap bɛ kap no. Nɛ ŋä te pany la mëë bi ruac la liec yɛn ɛ bä liec kɛ dɔ̱ŋ diɛ ŋä mam raan dɔ̱ŋ diɛ ŋä yor raan bä guiy inɛ bä guiy inɛ bä guiy inɛ bä guiy raan ɛ ŋa bä rɛ nyɔk guiy inɛ bä rɛ nyɔk guiy inɛ cäŋ gär kɛ thur bi lɔ guiy inɛ kɛ dɔ̱ŋ dee buny dɔ̱ŋ diɛ ŋä bo̱o̱ raan dee buny. Kɛ ko̱r kɛ li̱w ɛ yuɔt kui̱ ram in dee ji̱ lär kä duɔ̱ɔ̱r. Mi te gua̱n tɛ̈r ŋäcni gua̱n tɛ̈r dee päl ni wä kɛ derɛ ji̱ dhɔm derɛ kual sorry kɛ thok Pangak. Derɛ ben kä ji̱ derɛ ji̱ baŋ. Derɛ ji̱ baŋ ram ɔ. Kä derɛ ji̱ yot kɛ kui̱ ɣöö ci attention pay kɛ gua̱n tɛ̈r, gua̱n tɛ̈r cäŋ tɛ cäŋ kɛ ti cäŋ kɛ ti raar kɛ ti duel la ŋäcni yɛ dɔ̱ŋ derɛ päl. Cu la gui̱n gua̱n tɛ̈r bɛ rɔ jɔl ben kä ji̱ bɛ rɔ rial kä no. Juc ciɛ wä bi raan bi dhɔr biɛ na kɛl tɔ̱ kɛ Mexico. Mexico mëë ca Mexico nan ca mac ni gua̱th wänɛ mɛ kä kɔ kä America. Mexico ca mac Texas. Mexico ca mac ni Florida. Mexico ca mac ni California. Mexico ca mac ni New Mexico. Mexico ca mac ni Arizona. Gua̱th dan dhiec kä ca mac kä jɛ ko̱r. Ɛ America mɛ la juɔyɛ ni ɛ jɔɔ ba jiɔ wɛ̈n ɛmɛ nɛnɛ wɛ̈n ɛmɛ nɛnɛ ba jiɔ jɔɔ bi ɣöönä kawainä thi̱n ba wä täth wa mi kɔakɛ jɛ in cieŋ kɛn kɔakɛ cieŋ kɛn bɛ ŋɔany ɛ la city kawainä kä dɔŋ ɛ city Mexico ni mɛ tuɔk kä jɛ. Raan mac ɛ ji̱n ɛ mäth ɛ ciɛ la ŋäc ɛ i̱ mac. Mä ji̱n ram mi kui̱ mi ki̱r ɛl kä gɛ gua̱n tɛ̈r gua̱n tɛ̈r la bɛ i̱ mac ni ɛ mäth bɛ ŋɔam bɛ mac ni go̱o̱rä kä ji̱. Yɛn karɛ kɔ la balaŋ yɛn. Bɛ i̱ but go̱o̱r duɔ̱ɔ̱rɔ la rir jɛ raan ŋa go̱o̱r mɛn ma ma ji̱ ram pɛl biɛ nööŋ jɔk ɛn biɛ nööŋ jɔk. Di nyal jɔ nyamar go̱o̱r ji̱ ɛŋɛ ni go̱o̱r ji̱ kɛ wä ban tɔy ni ji̱n ni wut mɔ ti kɛ ŋi̱th lä ŋi̱thu. Dee nyal diri jɔ ban tɔy lä ŋi̱thu ji̱n ciek diri jɔ ban tɔy kɔn ji̱ lä ŋi̱thu. Ci la jiöni ci la naŋ ni kɛ dɔɔr nyamar ji̱n nyam mi gɔaa tiek lɛr mi gɔaa tiek tek mi gɔaa ji̱n nyam mi duŋ gɔaa wala gɔaa mi̱em kɛ wala gɔaa wucu. Tɛk ɛn tɛl kɛ thil ɛn tɛl wi̱c wala tɛl ku cuŋ kɛ pi̱c wala tɛk lɛr wala thil lɛr. Ɛmɛ biɛ no̱ŋ ti nyin ŋuan ti bi kulɛ wek kɛ ji̱ kä ri kä mi lɛri. So läni wucu mi go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱r cu la wäni ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r ɛ wupä nɛn ɛ ciɛ bi jiɛn i̱ go̱o̱ri. So min dee lar yɛ kä rup kɔnɛ mɔ ci tuɔɔk thi̱n ɔ. Mɔ ci tuɔɔk thi̱n ɔ ya män kɛnɛ ka rup kɔnɛ Isaac Cuɔl James ca män kɛnɛ ka ca kɛnɛ rup kɔnɛ. Ca kɛnɛ ɛ ja̱a̱ŋ ci ben wi̱c yom wä run ca gaat kɛnɛ män ca kɛnɛ ŋut ɛ kɛnɛ ben kä media lɔŋ. But ca gaat kɛnɛ män ca kɛnɛ rup kɔnɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Kä cikɛ lo̱c jɔw kɛ mäckiɛn kɔn kɛ ca ti a däkä kɛ kum cikɛ lo̱c jɔw kɛ män kuäriɛn. Video ni kiɛn ka thi̱n bia kɛ jiɛn walɛ mɛ karɛ kɛ jiɛ bä go̱r. And then bä kɛ post ni walɛ kä timeline dä. Anɔnɔ cä thuɔ̱k thi̱n. A ba kä duŋ Gatdɛt cär ni kɛ mi nan kɔaŋ kuɛn nan cär ni kɛ duŋ media duŋ Gatdɛt. Ko̱r Gatdɛt kɛnɛ message Gatdɛt mac thikɛ dääk. Nyɔkɛ liɛŋ ji̱ nuɔrɛ mi muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham nyɔkɛ liɛŋ. Message ko̱r Gatdɛt kɛnɛ message Gatdɛt mac thikɛ dääk. Dääkdiɛn ɛ ɣöö di dääkdiɛn ɛ ɣöö ko̱r Gatdɛt. No̱o̱ŋɛ jɛ kɛ nhial. Naŋɛ jɛ kɛ different style. Latdɛ jɛ kɛ language dädiɛn. But nɛ jɛn message jɛ kɛl ɔ nɛ jɛn theme kɛl ɔ. Ɛn ɣöö nuɔɔrä kuɛ̈rä surrender. Nuɔɔrä kuɛ̈rä bɛ ka̱m ja̱a̱ŋ. Ɛn nɛ jɛn message jɛ kɛl ɛmɔ. Mi lar kɛ kɛn gat da̱r ɔ but ɛ different theme nɛ jɛn. Cu Gatdɛt ma cu i̱ bi naŋ kɛ nuɔk lɛ Gatdɛt cɛ mi jiɛ lar kä ko̱o̱k kärɛ mi jiɛ lar kä yiɛ. Ko̱o̱l latdɛ ni ɣöö yɛn gaat nuɔɔrä SPLA mɛ duundun cuɔrɛ jɛ thi̱n tia̱a̱ thi̱n dhɔrɔ mɛ duundun cuɔrɛ jɛ kä Jubɛ tia̱a̱ kä Jubɛ cuɔrɛ wäk. Mɔyɛ rɔ thilɛ mi kä kumɛ ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r SPLM-IO kɛnɛ SPLM-IG ɛ ko̱r Riek Machar kɛnɛ Salva according to message dɛ min ci liŋ. The same jɛn message nan lɛr kɛ ɛ wur in cɔal lɛ Gatdɛt Mac. Gatdɛt Mac cɛ duɔ̱k kulɛ wuɔp thi̱n jɛ la kɛ thok ji̱ käny. Ko ji̱ käny la wuɔp kɛ duɔ̱k thi̱n mi nan in mi nan nɛn kɛ kɛn ba wuɔp thi̱n ɣöö bɛ ŋal thuɔ̱k. Ji̱ pa̱a̱n kɛ la naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r ni kɛ dɔɔr ba naŋ ni kɛ dɔɔr ba naŋ ni kɛ dɔɔr kä bi na bɛ ben ni kɛn nan in ca lɛr. So that's the difference. Ɛ jɛ ni go̱o̱r cɛ jiök rum bä ruac thi̱n. Thilɛ message mi gɔaa mi a lat ɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈k. Cɛ la Riek Machar ba luny lar kɛ jɛ kɛn ŋa̱rä ba wä Riek Machar ba luny. Whether kuɛ la kac, whether kuɛ la thuɔ, whether naŋ mɛr kɛ naŋ kɛ jɛ kɛ wä bi na wä tɔɔy kɛ wä bi na biɛt, whether thuɔ. Ŋuɔt lat ni jɛn message kɛl kɛn lat ni message kɛl kɛn diaal ŋa̱r ti tekɛ Jubɛ. Lakin a different theme. Ci wi̱c bi ber ruëë kɛ wä nɛ ca lat ɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈k wala cɛ mi gɔaa lat wala cɛ nuɔɔri cɛ kɛ luɔm mi lo̱o̱m lo̱o̱m yɛ bä raar ɔ. Ma luɔk ɛ nuɔɔrä ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈k ŋuc ɛ bä raar bä rɔ ma naath ɔ. Jo̱o̱n a biaric. Jubɛ mɛ cia bi päl a cɛlɛ päl tuɔcɛ dhɔran. Yes, ŋa̱c kɛ jɛ. Mëëdan ko̱r ca nɛ tuk kɛl kɛ jalap ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈k. Gat wɛ̈ɛ̈k nɛ ko̱o̱r. Mëëdan ko̱r ca tuk kɛl kɛ jalap bɛ kam kɛ Sudan raar. Kä mëë ci cia jalap cɛ bi jiɛ kanɛ pal jɛ South Sudan. Mä dhil wee SPLA kɛnɛ Jubɛ ca bi pal ja̱a̱ŋ di wä kumɛ nan cɛ kumɛ ja̱a̱nä. Mi la nyin jalap ca la buɔ̱n ɛ kumɛ jalap. Gat wɛ̈ɛ̈k. Nɛ ko̱o̱r ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈k. Yɛn gat wee mac. Yɛn gat mac ni gat wee. Yɛn gat puɔ̱ny ni kun. Yɛn gat diaal ko̱ bä raan ka̱m ciötdu cäŋ bä raan la̱r mi jiɛ bä raan ka̱m ciöt luthädɛ. Mëë gak nak ɛ jalap cɛ la buɔ̱n ɛ nyin a jalap ko̱ tia dɔɔr yɛn. Cia mi lat i̱ nyieny nak bi ciir cia la bä nyieny nak jalap. Message dun la te yɛ ko̱r cia la bä nyieny nak jalap. Cia la bä gaŋ ne kɛ ciaŋ yɛ ciaŋ ne jalap. Mɔ dee kulɛ bä gɔaa ni ja̱ŋä tɛ ciaŋ mɔ gɔaa kä ja̱ŋä kä nyieny ni na kɛ Salva mɔ kä jɛn nyieny ni jɛn kɛ nuɔrä. Mi ka la buny nɛ jɛ la nyieny yɛn kɛ South Sudan. Nyieny yɛn ni car. Mi ca message bi lat ɛ walɛ mɛ wä nyieny ni na kɛ ja̱ŋ. What is the difference? What is the difference? Ɛ wä nyieny na kɛ ja̱ŋ ram ni na ja̱ŋ. Mi dal nyieny ni kɛ jalap mi nyieny jalap yɛn a ko̱r wiaa na gat wä may na ɛn gat diaal ko nath kun puɔy na nath gat yɛ kɔn tiak ko̱r yɛn diaal mi la nyieny na kɛ jalap. La lar kɛ jɛ wä kɔn nyieny ni kɔn kɛ jalap, jalap ciɛŋ na jiɛk. Jalap pen kɔn mundan, jalap pen kɔn kuany, jalap pen kɔn ciɛŋ, jalap bɔna, jalap la lar yɛn. Ɛn ta̱a̱ di pany the same thing lar kɛ ja̱ŋ. What is the difference? Min dhɔr kɛ jiön ɛnɛ ɛ cuarɛ jɛ lat bi na jiɛn kä ja̱ŋ ci na di jiɛn kä ja̱ŋ di kä tɛ ciaŋ mi jiɛn ja̱ŋ. Thok ɔ duel gɔrɔ kä rɛ cieŋ nuɔrä, thok ɔ duɔp, thok ɔ gua duel wal, thok ɔ ŋu. Ba nhɔk kä ja̱ŋ a luŋu mi bia wä na te kɛɛl kɛ ja̱ŋ a luŋu mɛ te na kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Min gɔaa guiy yi ji̱n gat wiaa mi te na kɛɛl kɛ ja̱ŋ bɛ raar biɛ ba an thɛɛr kä nuɔrä ciɛ ŋän. Bɛ raar biɛ ba an thɛɛr kä nuɔrä mi nhɔk kä ja̱ŋ. Mi cal yɛ ciɛ kumɛ ja̱a̱n ciɛ wä ci na te kɛɛl kɛ SPLA. Kumɛ jalap mi kui̱ Sudan kɛ jalap gat wiaa. Mi dan te na kɛɛl kɛ jalap ni mi tuɔk kɛ jɛ Sudan ɔ ba kam raar kɛ liŋlith ba kam na liŋlith. Kam kɛ jɛ na kɛɛl kɛ jalap. Ca lär kɛɛl kɛ jɛ jalap. Tanɛ kɛ kuar tekɛ thi̱n a bo̱o̱th diɛwnä tekɛ thi̱n a bɛ liɛɛrä tekɛ thi̱n a Jinubin diaal mëëdan. Lɛtkɛ kɛɛl kɛ jɛ jalap. Tanɛ kɛ wä dhiɛɛrä kɛɛl kɛ jɛ jalap. Kɛ ciaŋ jiäk kɛ jalap kɛ ɣöö cɛ dhɔr cɛ lär kɛ ciɛŋ na jiäk kɛ ca mɛ dhɔr kɛ ruaadɛ. Cia wä dɔɔr cia but duun jalap ba gaak. Bi na nyuur. Mi cakɔ nyɔk ga̱a̱ŋ walɛ duun jäŋä cakɔ bä bä raan cakɔ wee duun jäŋä ɛ kac. Duun jäŋä bi na jal go̱o̱lɛ ko̱ ja̱ŋ ciɛŋ na jiɛk nä na nä ma nä gaat. Bi nɛ jal go̱o̱lɛ kɛ ja̱ŋ di nɛ bi jiön nɛ in lat yɛn ca bi päl nɛ di na bi jiö kä public nɛ cuɔr jɛ päl. SPLA duun an tuɔɔk kɔn kä jek cäŋ tuɔɔk kɔn. Ɛ ɣöö bi na nyiey kä Sudan tuɔɔk nuɔrä. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛ jur kɔn tekä South, jur tekä Africa mëë ka rɔ ka nyanyɛ wan. Tuɔɔk kɛn Jinubin mi na rɔ ka rɔ ka nyanyɛ, mi na ka rɔ ka nyanyɛ wan. Kɛn jɛ lap ni bä ɛ ɣöö bi ɣɔn tekɛ dhɔr tuɔɔk nuɔrä ɛ ɣöö South Sudan bɛ la, Sudan bɛ la independent, Sudan an kulɛn tuɔɔk nɛy car. Ji̱n ciɛ mɛ rɛ ŋäc kä history bɛ play one day, ciɛ mɛ rɛ ŋäc kä history ɛ ɣöö nɛy ti car cikɛ wä nyieny kɛ naan ɛ Mexico, ciɛ mɛ rɛ ŋäc bɛ play thok jɛ lap ni diɛ liŋ. Bɛ go̱r run tɛ bɛ go̱r kɛ nyuɔk bɛ play diɛ liŋ ji̱n gat wɛ̈ɛ̈. Ɛn ɣöö nɛ prɛny canɛ kɔ wä canɛ kɔ luɔ̱ prɛny ŋi̱i̱c jɛ. Ɛ ɣöö ŋi̱i̱c canɛ kɔ luɔ̱ kɔn i̱ car ŋi̱i̱c jɛ. History must tell gat wɛ̈ɛ̈. Ci nɛ bi mislead kɔn a dɛ̈nä. Kä ca nɛ bi mislead kɛ SPLA ɛ duundan ɛ SPLA mɛ ca kɔn. Duundan kä cia luɔ̱ŋ kɛ rial kɛ nɛ yɛn dal yɛ rial dɛ kä bia kɔn bi jiö duundan. Ɛn a kuɛ ji̱ kɛ telephone lual kɛ bi lual mɛ ti wanɛ. Ta kɛ library. Okay, wa kɛ library. Okay, bä ben, bä ben. Ɛ yɛn gat wɛ̈ɛ̈ bia na bɛ ŋɔŋ tɛk SPLA mɔ duundan. SPLA duundan guni. SPLA duun a diaal. Lar kɛ jɛ dhɔran a puc. Lakin ɛ duun a diaal. Mi ɛ kɔn bɛ lo̱ SPLA ɛ kɔn par wi̱i̱ cɛ ŋa̱c nɛy ti kɔn ɛ ti ca lär kɛ yɛ kɛ par wi̱i̱ den yɛ nhɔ. Nɛ ji̱ gat wɛ̈ɛ̈ nɛ ko̱r di̱t na bɛ mislead kɛ jɛ. Ci nɛ bi mislead ko̱r wɛ̈ɛ̈ jɛ lar ji̱ gɔaa. Ci nɛ bi mislead. Let me tell you. Cia ri mislead ni kɔn tiakä Jubɛ ni mislead tɛk SPLA mɔ duundan tɛk SPLA duundan ŋuni. Mi ti thi̱n ten thi̱n lap ji̱n. Buni SPLA mɛ cɛ lät thi̱n ni duun ni bä nyin kä cam cam kɛ lap ji̱n cakɔ pen ji̱. But kɔn ni ti kɔn guic ni SPLA näk ni näk gan ni näk mä ni näk cɛ ni muc duel gɔr juɔc na ti na ni kä cam ni kä Uganda ti na cam ni kä Kenya ti na cam rol buny ni cɛ na juɔc cäŋ. Bi ni gaak kɛ jɛ. Ko cɛ ni juɔc cäŋ. Ko juɔc na cäŋ. Bi ni gaak kɛ jɛ. Bi ni gaak kɛ jɛ ko juɔc na cäŋ ko cieŋ na jiɛk. Mi gak kɔ kɛ SPLA wä däk ni dhɔr a kɔn nuɔr cɛ dhɔr Barkadhal. Barkadhal ko̱r wɛl a nyieny kɛ. Ɛŋu cɛ kɛ wä bo̱o̱. SPLA ma i̱ wä tɛk Barkadhal ɛŋu kärɛ kɛ wä bo̱o̱ kä Barkadhal ɔ. SPLA ma i̱ wä tɛk ji̱ kui̱ Jubɛ ɛŋu cɛ ji̱ kui̱ Jubɛ bo̱o̱. Ɛŋu wä bo̱o̱ nɛy ɔ. SPLA ma i̱ wä ko̱r wɛ̈ɛ̈. SPLA ma i̱ wä mɛ kul, SPLA ma i̱ wä kul a ri. Tɛkɛ ji̱ Barkadhal nɛ kuäärä pay dhol, nɛ kuäärä pay dhol kui̱ Jubɛ, ŋu cɛ ji̱ kui̱ Jubɛ bo̱o̱. SPLA ma i̱ wä tɛkɛ ji̱, tɛkɛ ja̱a̱ŋ, ŋu cɛ ja̱a̱ŋ bo̱o̱. Bɛ bä bo̱o̱ nɛy kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ŋu mi bä bo̱o̱ nɛy. Jɔn ni kuäär cuɛ tekɛ wä yɛ dɔ̱ŋ cɛ kɛ wä bo̱o̱. A coli. Lɔɔr dɛ kɔ pär bo̱o̱ nɛ mɔ a thi̱n a coli. Ko te buɔt rɔ Uganda ŋu yɛ kɛ wä bo̱o̱. Di nɛ bi jɔak SPLM ɛ bä wä nuäärä ɛ kɛ wä nuäärä ɛ ci kɛ gaa ɛ kɛ SPLM. SPLM a i̱ wä ca jiɔ tɛrɛ nuäärä kä rɔadɛ. Kä mɔ ji̱n a ji̱ mɔ ti rɛy nuäärä mɔ ŋu. A ji̱n raan a ji̱ kä ti nɛ kɛ Pan Gak inan kä ji̱n raan a ji̱. Ɛŋu mɛ te ji̱ kä Pan Gak. Cia wä nɛ kɛ bot cia wä nɛ rɛy Pan Gak cia wä nɛ. SPLM a i̱ wä tekɛ Pan Gak, SPLM a ji̱ tekɛ Pan Gak. Ɛŋa mɛ ci tekɛ Pan Gak. Ɛŋu ka̱c wä nɛ kä Pan Gak ɔ dee wä yɛn a yɛn ji̱ a ji̱. Ma SPLM a i̱ ma dhɔr SPLM a i̱ wä Pan Gak. Pan Gak dhɔr tekɛ ji̱ kɛ. Rɛ ji̱ kä nyinan mëë cɛ wä Aŋaruth kɛnɛ wur in cɔal ɛ Puɔt Kaŋ kɛnɛ mëë cikɛ wä cia i̱ wä cɛ wä kä cia ji̱ wä ca kɛ wä nä. Ca kɛ nä ji̱ käny. Wur cɔal Lol Gatkuoth ɛ jiɛn cɛ wä ni dhɔriɛn ni rɛy Gaja ca wä ni Gaja. Mi dee ku luɔth SPLM a i̱ wä a ɛn dhɔr Gaja ran a SPLM a i̱ wä. Rɛy lɔ kä minan cɛ wä thi̱n wur cɔal yɛ Ga̱a̱c Kuɔk ca wä ni. Dee ku luɔth SPLM a i̱ wä ɛ jɛ nan käp rɛy lɔ kä. Cuɔr rɛ bɛ mislead kɔn ŋäcnɛ mi lɛ rɔɔdɛ kɔn wuni ciɛ yɛ. Cieŋ tha̱a̱ŋkun yani dapä kɛn. Cieŋ gar puɔy näŋkun. Cieŋ cia ni dapä yɛn ŋun ci ni la wuni, ci ni ŋun la dhɔl, ci ni ŋun la nyin tin, ci ni la wuni ŋäcnɛ mi jiɛŋ ŋäcnɛ mi gɔaa. Pi ni män kiɛn gaŋ kɛnɛ gaatkiɛn. Mi cia la thia̱r cakɔ bi la thia̱r. Mi cia la thia̱r cia rɔ kam ja̱ŋ cakɔ bi la thia̱r kɔn ɛ diaal ni kɔn ɛ diaal. Gatwecdiaŋ rɛl ci nɛy bi la thiat. Ɛ wur cɛ rɛŋä ni diaal guɛy ŋä ti kɛ wun kä kɛn man ci nɛy bi la thiat. Mi cia la thiat mi cia dhɔr mi cia thok kɛ ɣöö ɛ cia di nɔw bi nɛ jiɛn mi la nɛ ɛ kac. Bi nɛ thuɔk kueŋ guɛy la thuɔk. Ti kuën yɛ ti kɛ thuɔk. SPLM IO cɛ te rɛy nuɔɔrä te everywhere ɛ movement. Mi go̱o̱rä bia ibo derɛ bo kä Bahr el Ghazal, derɛ bo kä Equatoria, derɛ bo kä Ala Nil. Mi cia bo de bia bo. Cia de bo ni kɔ nuɔrä kɛ buɔm ni kɔlɔth rɔ buɔm ni. A tɛk SPLM IO mi nyieeny kɛ nak rɛy nuɔrä. Kä tɛ thin SPLM IO tɛk Bahr el Ghazal karɛ jɛ bo. Tɛ thin kä Equatoria karɛ jɛ bo. Raan ɛ jɛ ci mä mi ci mɔ lɔ jɛ jɛ cɛ la latdɛ. Kɔ luɔth kɛ ji̱n a wän kɔ luɔth kɛ yɛn diaal män ɛ Gatkuɔth luɔth kɛ kɛ la ki ruac kɔ la bä raar kä yɛ kɛ la mɔ kɛ yɛ target. Kɔ lɛ bumɛ mɛ cɛ la nɛ wä lɛ mɛ mɛ. A jɛn bi nä kä jɛn bi te lɛ bumɛ. Lɛ bumɛ. A jɛn bi nä kä jɛn bi te. Kä lɛ bumɛ bi mɛ gɔaa bi lar jɛ kä mi dee lo̱w ji̱n a bi lar kɛ jɛ. Cäŋ nɛ ŋä dee la ŋä la luɔtdä kɛ ruac nä kä mɛ raan target. Ŋa̱c jɛ latdɛ wä luŋ ko ŋa̱c jɛ bɛ luny bikɛ luny fire back kä ŋä. Jɛ la jiön amɛ yɛ raan jɛ kueth ŋä cuɔr ruac. Ko ŋa̱c jɛ te di bi ben fire back kä ŋä. Ti ba ŋä fire back kɛn kɛ ti ba nɔɔna. Cikɛ diaal ti bä kuɛn kɛ bikɛ la 100% lakin bä kɛ tit. Jɛn ben in ba bä lar ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈. Yɛn nɛy ti kɔ yɛn ji̱ käny mi ca lar ɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈. Kɛnɛ mi ca lar mɔc ɛn kɛ thäm kɛnɛ mi ca lar kɛ ruɔth thikɛ dääk. Ɣöö yɛn mɔ rɔ thilimu yɛn gaat nuɔɔrä ɛ bia wä tiri ja̱a̱nä kä bia rɔ bɛ thilimu kä ja̱a̱ŋ the same jɛ lar kɛ ɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ ku thim de kuël ɛ gol. The same thing yɛ lɔw mi lar kɛ riɛ ga̱a̱c ko̱k ɛ jɛ lar kɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ but ku thim de kuël a gol. Ko wur ya lɛ Riek Gai Kok jɛn bɛ lar ko̱r bä lɔw ba käp ko̱r. Lɔw ba käp ko̱r. Ɛ wur in cua lɛ Riek Gai Kok lɔw ba käp ko̱r. Bä na bä kuar bä kuany kɛ ko̱r. Ɛ mi lar kɛ ɛ Riek Gai Kok. Ɛ däädiɛn ɛnɔ. Wur ya lɛ gat wee mac kɛnɛ kun puɔc. Lar kɛ jɛ kɛn ɣöö rɛ ji̱ käny inan. Bi ruac ni bi mä lual thin, bi ruac ni kɔn thin, kɔn SPLM I, SPLM IG, bi ruac bi na wä Salva Kiir. Bia liŋ ruac janɛ, a mi kuɔkɛ nɔ gat liɛŋ jɔw janɛ, mi kuɔkɛ nɔ gat. Ko ni wä liɛŋ ni ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ kɛn wunɛ, ja̱a̱ŋ kɛn nakɛ yi cuɔr ɛn cuɔr ruac. Mi lar kɛ ko̱o̱r ya, latdɛ jɛ, ɛn jɛn the same theme, latdɛ jɛ kɛ politically. Latdɛ jɛ politically, no̱o̱ŋɛ jɛ kɛ nhial. No̱o̱ŋɛ jɛ kɛ kui̱ ɣöö naŋɛ jɛ kɛ politic yɛn cuɔrɛ wäk, dhɔrɛ mɛ, lɛrɛ kɔn, SPLA ɛ dunan, ɛ kac lɔrä. Mister Bikuluc kɛ ɣöö cä go̱r bi loc na wän. Mayɔk Gilɛ Nyuɔn, whether ji̱n Ja̱ŋ, whether ji̱n Nuɔr, whether ti kɛ ronas, whether ti kɛ ronas. Duɔl a jɔl kä jɛ kɛ lat. Nuɔr la jɔl rɔ ruac. Jɛ kuën ji̱ dɔ̱ŋ kui̱ ciaŋ nuɔrä. Nuɔr la jɔl rɔɔdɛ kɛ ruac. Bɛ kulɛ wä ko̱r. Nuɔr la jɔl a duɔr kɛ lieny bɛ kulɛ wä nyieny gua̱ndɛ. Nuɔr mɛ kärɛ ruac kärɔ lɛr ŋɔa kärɔ ruac. Cɛ la jiäk ni wä bɛ duɔr bɛ pär kap nhial. Nuɔr in thuɔk. Ko̱r nuɔr cɛ bi ŋal thuɔk, ko̱r mɛ cɛ bi ŋal thuɔk a long term war. Cuɔr a but a ko̱r bi ta 1 week. Ko̱r mɛ long term war. Kɔn nuɔr mɛ cakɔ duɔl lo̱. Cäŋ bɛ kɔ naŋ ni long time. Ba kɔ jɔl kɛ lat. Ko̱r mɛ bɛ jɔl lat, bɛ jɔl kɛ lat lɔc nath. Ɛ ba liŋ a nuɔr a gɔaa mi wa tɛth cäŋ kɛl ni yɛn ja̱a̱ŋ cia bi nyɔm ma cäŋ, ma cäŋ a banɛ guur wi̱i̱, bi guur wi̱i̱ muɔ̱n ben cia bi nyɔm bia nyiŋ a nuɔr. Bakɔ rɔ gaŋ te gaŋ ɔnɔ rɔ. Lakin bakɔ la lɔcda. Jɛn go̱o̱r bä kuën ji̱. Ciɛ ɣöö ro̱l nath kɛ ro̱l ji̱ käny kɛ ro̱l pan gak kɛ ro̱l lɔk kɛ ro̱l ciɛ nyɛn go̱o̱r ni jɛ ciɛ nyɛn wathin. Ŋut gua̱dɛ. Lakin kɔ la jɔl kɔ duɔr kɛ la lɔcda kɔ nuɔrä. Jɛ kuën ji̱. Kɔn cakɔ la ka duɔr wä yo̱o̱ banɛ riŋ thi̱n wanɛ thi̱n bakɔ bä solution ni duun yɛn ja̱a̱ŋ kɛ duun yɛn jur ɔ kiɛn nɔ. Duun la jɔl kɔ jɛ kɛ la lɔcda bakɔ liŋ. Ba ko̱r ɔ kulɛ tɛr. Cakɔ la pär kɔ yuɔr mɛn amän kɔ cäŋ a ciek a cieŋ wä bi kuën ji̱ duɔɔr la jɔl a jɛ kuën ji̱ bɛ la lɔcdu bɛ ji̱ ŋun ɛn mi wä ni lɛ ni jɔl a ji̱ kuën wä bɛ la lɔcdu. Bia kulɛ ca na gak ji̱n raan. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ la ji̱ ni wä cieŋ ciɛ na cieŋ ji̱ mi ji̱ la yɛ pat la jɔ gan di pan ŋä ŋu na no gar ŋu mi yɛ lɛl kä ŋu mi ya ga bɛ wä nyuun kä ra. Rum bɛ kul bi dɔ bɛ ji̱ ŋun ɛ pat ŋä thiaŋ ŋu lɔ gar ma raan kä ciɛ wä jiɛ ni pat ni ŋä ti kɛ cuɔ̱ŋ bɛ la ji̱ bɛ jɔ ti cuɔ̱ŋ ni pat ŋä. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ nuɔ̱ɔ̱r in thuɔk cɛ duɔl a kurɛ. Kä mi ciɛ pal lɔrä ci ko̱r a thuk bɛ jiɔ ji̱n pat ŋä kɛ dhɔal ci ko̱r a cɛ thuk. Cɛ jiɛ dun wä dhɔal ko̱ ŋäm thil mɛ lɛr kä ji̱ bia nyieny ci ko̱r a cɛ thuk. Kä kɔ dundun yɛn ja̱a̱ŋ bakɔ jɛ la lɔcda. Dundun yɛn ja̱a̱ŋ bakɔ jɛ la lɔcda. Cakɔ bi riŋ ni kɔ riɛŋ kɔ ro̱o̱n nhial riɛŋ kɔ ro̱o̱n nath te ro̱o̱n nath wa ka̱m raar cakɔ bi riŋ wakɔ mɛnɛ. Di yɛn cakɔ mɛk jɛ nɛn. Ɛn ɣöö kɔn ruɔn walɛ mɛ. Mi cakɔ rɔ mär buny kä ba cuɔ̱ŋ kɔn nuɔrä kɔn kɔrɔ. Cakɔ make a decision. But take a process. Ci ji̱n ŋu bakɔ kuɔn bakɔ movement ku puɔ movement mi ba rol nath ka̱m raar bakɔ rol ŋu ka̱m raar no. Takɔ kɛ process kä ɣöö kɔn mi cakɔ rɔ mär buny kä rɔ ba rɔ mär buny ma go̱r luay. Go̱r ruay cɛ go̱r kɛ ruay cɛ go̱r kɛ jop jop lɔr ma go̱r ruay. Ɛn buny go̱r ruay bi na ruay kɛ jɛ kɔn bakɔ ben kä ji̱ kɛ rɛw diɔ̱ŋ wan ti anɛ gäy kä ja̱ŋ kɛ tin ti anɛ gäy kä South Sudan kɛ tin. Kɔn ba rɔ mar ji̱ ji̱n buny kɛ rɛw diɔ̱ŋ wan curuth kɔ takɔ ruay bä. Cak buɔ̱n kɔn rɔ ba warɛga jɔl kɛ gɔ̱a̱r ba gɔ̱r bɛ kuɛn kuɔr buny nɛ bɛ ŋa̱c wä kɔn mɛ bakɔ mɛ bakɔ duɔl kɛ buny. A jɛn divide and rule cɛ go̱o̱r ɛn wä bi ŋä jiök wä lɛl mɛnɛ bä wä guay kɛ ji̱ ay wä bä guay kɛ ji̱ ay kɛ ji̱ diɛɛrɛ kɛ ji̱ rol nath bä guay kɛ ji̱ ŋa̱n lɔrä sakit for no reason. Kä thil lɛ mɛ guay ɛn jɛ mɛ dee guay kɔn gal lar kɔn ɛn kɛl ɔ. Garɛ go̱o̱r kɛ nä nuɔrɛ kɛn ŋän go̱o̱r nä nuɔrɛ ji̱n go̱o̱r nä nuɔrɛ ɛŋu mi kulɛ guay kɔn. Rol nath ma kɛn ji̱ rol nath ba nyin nuɔrɛ ba lar ma kɛ lat ɛ pä ji̱ na ku te ko̱r ɛ pä ji̱ rol nath ɛŋu ca ku tɛr kɛn ko̱r ɛ ma ji̱ ra rol nath ɛŋu cia ku tɛr ɛn ko̱r ɔ. Ɛŋu cia ku tɛɛr ɛn ko̱r ɛ pany ɛ ko̱n ko̱r ɛ ku cop ni rol nath. Nɛ rɛy rol nath kuɛl ɛ go̱r jɛ derɛ tɛɛr. Jiɛ yini. Mɛ ria no̱ŋ ni kuat ria no̱ŋ ni kä. Min dee lar ji̱. Cu rɔɔdu pär kɛ ŋä gɔ̱r mä ci kɔ mi kɔn mi dee ni kuac thi̱n cɛ gɔaa. Ŋän ca jam. Ci ŋun la jam ni jɛ ni ɛn duɔp riŋ thi̱n, ɛn duɔp riŋ thi̱n kä thilɛ kuäär mi go̱o̱r riɛŋ kuäär mɛ go̱o̱r ni go̱o̱r ni solution bär jɔl a wä lɔ inuɔrä ɛn wä nuɔr tekɛ riɛk. Kä riɛk ba solve di ciɛ riɛk däŋän kä rɔadɛ mɛ bä ben ba yɛ bä solve ŋän ma duŋ ciɛ ni ma la te pany bä wä la te pany bä di kä ba bä solve nyin ciɛ ni ba solve am ŋän dɛŋ ma kɛ nyin ciɛ ni ba kɛ solve am ŋän bä wä lät bä ŋu lɛl bä ŋu lɛl bä gaat jiɔ nyuɔr lɛl ŋän ciɛ ni ba nyin kä solve ŋän. But nyin ti te community ciɛ go̱r kɛ ram kɛl. Cir bi yuɔr kä ciö lɔrä ca ciö ba rol na ka ba mɛn kam no nɛnɛ ɛ duŋ nuɔrä go̱rä ba lɛrɛ kɛn ba la lɔcdiɛn nuɔrä ba liŋ kɛn. Ɛn wä tekɛ gua̱n tɛɛr mi cɔal i̱ ja̱ŋ mi näk ɛ mi pen kɛ gɔy kä cɛ dhɔriɛn cɛ mac kɛ näk na ba jäl kɛ lɔc na bɛ ro̱ŋ lɔc nath. Cieŋ dan cɛ thiec question. Ci jiö ji̱n duŋ jäŋ lo̱k jɛ. Ji̱ raam ɔ ti̱i̱ŋ kä kɛl duŋ jäŋ lo̱k jɛ. Kä ciɛ car a puc in duŋ jäŋ kɛ lɔc jiö. Ciɛ kɛ ruac lɔɔr duŋ jäŋ ciɛ car duŋ jäŋ ciɛ car solution dɛ bɛ la ŋu. Mi wee wä ro̱ŋ lɔcdu lap ji̱n. Amäni ŋän bɛ ro̱ŋ lɔcdä banɛ luɔ̱ŋ kɛ länä. Ban mi kä ro̱ŋ lɔcdu bi riŋ bi ŋɔ gɔany. Kä mi kä ro̱ŋ lɔcdä bi riŋ bi wä gɔany. A jɛ riɛk nani mi tekɛ kɔn kɛ ɣöö duɔ̱k kän ro̱ŋ lɔcdan. Ɛn ɣöö ja̱ŋ a gua̱n tɛɛran kän ro̱ŋ lɔcdan. Cäŋ a bɛ ro̱ŋ lɔcdan ɔ ɛ ɣöö ja̱ŋ a gua̱n tɛɛran ram mi näk kɔn pen kɔn ciaŋ näk amäni kɔn näk a gaat kɔn bɛ ro̱ŋ lɔcdan. Banɛ rɛɛdan banɛ jɛ solve. Banɛ riɛkdan banɛ jɛ solve. Cäŋ bɛ ro̱ŋ lɔcdan. Banɛ riɛkdan banɛ jɛ solve. Nɛnɛ kɛ ti gɔrɛ ba cakɛ bi loc. Nɛnɛ kɛ ti go̱o̱ri ba cakɛ bi loc. Ca bä kɛ ba wä loc ni ji̱ kä ca bä kɛ wä biŋä bɛ in trap ba bä la ni nyin kɔ. Tɛkɛ mi lat ni jɛ mi kɔ lat ni jɛ nuɔrɛ ca ruac kɛ ji̱ personal. Kuɛ ji̱ kä kui̱ ŋä personal ca ruac kɛ ji̱. Kä cä ŋäc ŋä bä can kɔn cäŋ kɛl ŋäc ŋä bä the same thing ca ruac kɛ ji̱ personal. Mi wa ruac ji̱ personal bi yɔr kä bä ruac ji̱ personal. Nɛn ta̱a̱ thi̱n ɛ public. Ca ruac kɛ ji̱. Mi luɔc ni duundu mi nan in ci gɔr. Nyɔɔk kɛ kuën nan in ci gɔr wä nyɔɔk kuën. So ca bok thi̱n ba pal ji̱ nyin kɔ lɛn ni nyuur gɔr ji̱ kɛ gɔr ci gɔr. Min ba lar yi yɛn wä kueth thiecni kɛ thiec yi thiec ɔ ɛn mɛ te wi̱i̱du thiec yɛ. But mi ci gɔr dee yɛ gɔr. Ram mi ja̱ŋ mi lɛn dividing rules. Kɛ wä bä wä kä mi cɔal rol nath bä wä kä mi cɔal ŋuŋu bä wä da̱a̱k ni nuɔrä. Bä rɔ mar organization diaal kɛ lat cat ŋul jiɛthin. Thi organization kan lat rɔ thi ciöt kan kuiŋ ɔ kɔn nuɔr tan ŋi̱i̱c tan kɛ ni dan di. Tan kɛ almost 37 kɛ 32 organization ca rɔ mar mat. Ca rɔ mar mat. Tan kɛ almost 32 ciöt. Ŋi̱i̱c kɛ ji̱n. Almost 32 ciöt canɛ ŋun a lɛl. A divided. Nɛ ti group mɛ kɔn cie ŋan ŋanä, group mɛ kɔn ŋunä, group mɛ kɔn nɛ buay rol nya, group mɛ kɔn nɛ ŋa, group mɛ kɔn nɛ ŋa. Canɛ rɔ, can duɔm lɛnɛ kɔn nuɔrä, tan yɛ la kɔn nuɔrä. Cia ku te group ni cɛ gua, ŋu canɛ ku nyieny kɛ kɔn nuɔrä mɔ. Dee thiecni ji̱. Cia ku lɛl group ni canɛ gɔɔ, ŋu cia ku nyieny kɛ kɔn nuɔrä mɔ. Kuan tɛɛr ko̱r kɛl. Ku te group ta group kuan tɛɛr ko̱r kɛl. Ji̱n mi ci wä dɔɔr yɔ kak te ri pany ci rɔ kam diɛl. Cɛ wä dɔɔr yɔ kak cɛ rɔ dɔ kam kuɛɛk. Ci ŋa yɛ wä dɔɔr ci ŋa cɛ wä raar la wä cɛ wä kak. Cɛ rɔ dɔ kam guec ŋa cɛ rɔ kam canɛ kɛ nuɔ̱ny cäŋ canɛ kɛ bɛ jay ni kɛ kɛ cieŋ. Can dee mi̱th ba riaŋ. Mi canɛ bɛ jay ni kɛ cieŋ. Ji̱n ci wä kak cɛ wä kak ci ŋa kak canɛ bɛ nyuur. Canɛ bɛ mi go̱o̱r kɛl canɛ dee riaŋ. Jɛ la jiök na mëë dan nuɔ̱ɔ̱rä cam na kuän go̱o̱r kɛl. Jɛ la ruac na jɛn kualɛ kui̱n ji̱ mɛ ruac na cam na lanɛ ŋɔa guäth kɛl. Cieŋ mi mi̱th ɛ guäth kɛl a riäŋɛ. But cieŋ mi mi̱th na go̱o̱l bi jiɛn bi wä bul rɛydu bi ŋa bul rɛydɛ bi ŋa bul rɛydɛ. Cia la riäŋɛ. Riäŋ na ko̱o̱l lar kɛ duɔ̱ɔ̱r guäth kɛl. Bi ben ji̱n ŋu ka diɛ ko bi ŋu ba diɛ ba no ba lar guäth kɛl. That's it. Jɛn bi riɛ dan fo. Banɛ jal kɛɛl ti kɛ organization cä jiɔni ji̱ nɛnɛ organization jiɛkɛ cä jiɔni ji̱ rol nath jiɛkɛ cä jiɔni ji̱ nɛnɛ IO jiɛkɛ cä jiɔni ji̱ nɛnɛ min cɔal duet turi jiɛkɛ cä jiɔni ji̱ wur in cɔal ŋa jiɛkɛ. No. Jiɔni ji̱ duet tur kɛnɛ gat duɔl kɛ jäl kɛɛl. Gat duɔl kɛnɛ wur in cɔal ni Gatluak kɛ jäl kɛɛl. Ŋu kɛnɛ ŋa kɛ jäl kɛɛl. Jäl nɛ kɛɛl tɛ̈rɛ ni ko̱r jäŋä. Banɛ kɔ ko̱r lo̱n nɛ kɛɛl ɔ. Man rɔɔdu gua̱a̱r an tɛ̈r ko̱r jäŋ thi̱n. Ti kä Bintiw tɛ̈r ko̱r jäŋ. Ti kä Pangak tɛ̈r ko̱r jäŋ. Ti kä Jikäny tɛ̈r ko̱r jäŋ. Ɛ jɛn ba luäŋ ɛnɔ. Tɛ̈r nɛ ni ko̱r jäŋ ja̱ŋ banɛ jɛ defeat, that's it. Ɛn kuäär mɔ banɛ lɛ wä jiɛ ti kɛ organization täŋ banɛ cieŋ kɛ banɛ lɛ wä cuɔ̱ŋ organization ɛ kɔn. And that will be the solution, my friend, in thiec. Ji̱n jal nɛ kɛɛl kɔn ji̱ ti rol nath ti rol cieŋ nuɔrä ti rol nikä ta guäth mi ta thil jal nɛ kɛɛl tɛ̈rä ni ko̱r jäŋä. A jɛn solution in go̱o̱rä. Mi go̱o̱rä biɛ ŋa̱c solution gua̱n tɛ̈ran kɛɛl. Nyin kɔn gua̱n tɛ̈ran. Ti bi ruac ni ji̱n lɔrä wala in nɛ bal ni wä tɛ̈r nɛ jɛ nyuɔr nɛ kɛɛl banɛ wä tɛ̈r ban plan ban tɛ̈r di banɛ joyi di banɛ joyi di gua̱n tɛ̈r lanɛ plan kɛ gua̱n tɛ̈r banɛ joyi di. A jɛn in go̱o̱rä kä ji̱. Bä raar kɛ solution du kä ji̱n guɛy ŋuic jɛ ci wä wä dɛŋ ɛ solution kä ji̱n guɛy ŋuic solution ji̱n ba lɛl di. Ɛ wä banɛ cup kä banɛ tekɛ independent bä go̱r ɛ la̱t cɛ go̱r ruac lɔr go̱r banɛ tekɛ stamp di ban lɛl. Stamp cɛ ji̱n ba lɛl kɛ ŋunä. Kä gua̱n tɛ̈r jɛ nɔ kuɛ jɛ gua̱n tɛ̈r jɛ nɔ nyinyɛ kɔn jiɛ kɔn lɛn kɔn banɛ juic di gua̱n tɛ̈r banɛ ku tanɛ kɛ lɛn. Ko gua̱n tɛ̈r banɛ wä tanɛ kɛ lɛn banɛ ku wi̱c muɔ̱n ta̱a̱ kɛ lɛn go̱r gua̱n tɛ̈r banɛ juic kɛ lɛn dan. Banɛ ku wä ta̱a̱ kɛ lɛn. Ci di bi ruac kɛ liŋli̱th kä thil ji̱ lɛn mi käp. Juɔc ri ji̱ kä lɛn ni du dee ba ku luɔ̱n ji̱ kɛ ba bi na ruac kɛ ŋa ba cier ji̱ ram lua̱kɛ. Lakin mi bum mi guäthdu ba go̱r bi na ben kä ji̱ ba ji̱ bi jiök kɛ la ku cuɔ̱ŋ wänɛ. Cäŋ can gua̱c kɔn ji̱ kä media kä can gua̱c kɔn ji̱ kä ideas cɛ lun ni ɣöö ji̱ ram mi jiɛ. Kä cäŋ can ci gua̱c kɛ ŋä cɛ lun ni ɣöö ŋä ram mi jiɛ lun ni ɣöö can gua̱c kä idea but lan ni gua̱n tɛ̈r a kɛl. Gua̱c ni kä idea but gua̱n tɛ̈r an a kɛl. Mä ji̱n bi wujum a yɔɔ bi wujum dee pa̱ny ben wujum a yɔɔ. Lakin cuk ji̱ wur wujum kä bi rɔ bar. Kä yɔɔ ci bi ben bi ku liep kä wen nɛ ɛ bi kɔaŋ Junior Dɛŋ bɛ ben walɛ kä ci bi ben. Cɛ gɔaa. Ku tha̱a̱ŋ ku la America ni na wanɛ kä cikɛ wä thi̱n. Ta̱a̱ kɛ organization, ta̱a̱ kɛ mɛnɛ, ta̱a̱ kɛ munadhama. Kä ci munadhama ni kun cikɛ jɔc. Cäŋɛ ni wäl cɛ naŋ. Cäŋɛ ni dɔ̱ma cɛ naŋ. Ba yɛ kulɛ ŋäth di nuɔrä. Ni wur rɛ pa rɛ jɛŋ ran wa ya mi tɛ̈r ko̱r piny. Kɛ naath. But yɛn kɔn tiakä munadhama, tiakä rol naath, tiakä rol cieŋ nuɔrä, tiakä rol ŋukä. Ɛ ŋu cia, ŋu thilɛ mi luakä na cäŋɛ wäl. So dee jiɔni yɛ yɛn. Organization kun cikɛ jiɛ gɔwkɛ. Thil organization ma ba target. But bä jiɔni yɛn nɛ ladɛ kɛɛl. Gua̱n tɛ̈r an a kɛl. Gua̱n organization ni kɔn, but gua̱n tɛ̈r an a kɛl. My final word bä lar ji̱. Tanɛ kɛ puɔ̱ny di nyin ŋuan cär mi puɔ̱ny di kɛl. Ti kɛ cuŋ di nyin ŋuan. Puɔ̱ny di kɛl. Ci puɔ̱ny ni ŋän dɛŋ kɛl. Ta̱a̱ kɛ waŋ, ta̱a̱ kɛ wum, ta̱a̱ kɛ thok, ta̱a̱ kɛ lec, ta̱a̱ kɛ, but a puɔ̱ny dɛŋ. Gua̱n tɛ̈r an a kɛl. Ti kɛ organization rol na, ti kɛ duŋ ŋa, ti kɛ duŋ ŋa, ti kɛ duŋ ŋa, but gua̱n tɛ̈r an a kɛl. We will succeed. Gua̱n tɛ̈r an a kɛl, gua̱n tɛ̈r an a kɛl. We will succeed. Gua̱n tɛ̈r an a ja̱ŋ. Min pen kɔn ciaŋ a ja̱ŋ. Kä South Sudan. Period. Cɛ thuɔ̱k. Min pen kɔn ciaŋ kä South Sudan. Nä manä kɔn bä na kɛ tayara a ja̱ŋ. Cɛ thuɔ̱k. Ban nɛ guiy nɛ jɛ. Ban la̱t latdɛ ban la̱t di. Cäri ji̱n cu wä dɛn tɔaŋ solution luŋ kä ŋä nɔ. Cäri ji̱n mäni ji̱n bä solution luŋ. Ti rɔɔdu. Jɛn ni ben ŋäraar. Baba jiɔni yɛ diɔk ti ben ŋäraar. Kɛl lueek ni ji̱ media. Rɛwdɛ, cɛ ruac kɛ kui̱ ko̱r nan ci tuɔɔk kä Bentiu. Diɔk yɛn cɛ ruac kɛ mi ca lar ɛ ko̱r wɛ̈ɛ̈. Wä the same mi ca lar ɛ ko̱r wɛ̈ɛ̈. Ɛ jɛn ni ca lar ɛ gat Rose Mai. The same thing mi ca lar ɛ gat ɛ jɛn the same, but ko̱r wɛ̈ɛ̈ cɛ bi lar kɛ duɔ̱p diɛn. Mi bɛ kulɛ ciɛ sound cɛ rɛ mi tɛk kɛ thukar. Cɛ cay nuŋ rɛy dɛ kɛ moc kɛ thukar ŋot ɛ jɛn cay. Ci gat rɛ a cay nuŋ rap saadɛ ŋot ɛ cay. Ŋot ɛ cay. So cä gat rɛ cakɛ bi da̱a̱k. Ɛn nɛ tɛm mi a gat ko̱r ya mi gɔaa kɛ tɛm no. Ɛ emotion ti kɔn. Ko jɛn pɛlɛ ŋäc ɛ wä bɛ nuɔrɛ bɛ kä thäk di ba luny cäŋ wa luny kɛ 27 years. Ba luny cäŋ wa luny ɛ emotion. Go̱r ni emotion nath. Ɛn ko̱r ya. So jɛn dee kuën yɛn nɔnɔ bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl.